Y bon tarde bon tarde fanatico di Deporte Duro danki pa den sintonia di mi 94.7 Bos di Boneiro weta ki dia awe ta djamars kaba dieseis di mart di aña 2021 mas ku klaro mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo tantu riba tereno lokal ku riba internashonal mi por kuminsa bisa bo ku medidanan nobo a pone ku FFK Federashon di Futbòl di Kòrsou Ta posponé futbòl na Kòrsou pa dos siman pasobra e dia nobo ta enserá ku mira aki e toke de keda ta kuminsá nuebor i futbòl ta kuminsá ochor antobra esei no ta bai pa lokual ta trata e medidanan nobo ku tin na Kòrsou mas ku klaro. Mas deporte mi na 24.7 ai mama enrumbao nan ta bisa enrumbao ekipo di Barcelona Huesca ayera. Un kuater unu ku dos gol señor gol di Messi mas ku klaro nan a laga ken nan a laga na e tres lugar Real Madrid no si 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 ay si nan a laga na e tres lugar nan berde hopi komentario pero no tin modo di hasi awor Real Madrid ta na tristo no na di tres lugar no hombre aki nan nan Juni Gil anto ku Jonathan de Winter nan ta tristo we nan ta tristo ay. Mas ku klaro ku nos tin pa bo tur ku a bala, alaba, perdon, praktikamente ya kaba hungador di Barcelona. Ora ku tin un akuerdo huntu ku e hungador aki, Real Madrid ta meta su tras, pero su agente a bisa ya nan tin akuerdo kaba ku Barcelona pa alaba proksimamente bira hungador di Barcelona. Kun Aguero tambe practicamente mester basha firma. Mira aki p'e bira hungador di Barcelona y falta Haaland awor aki. Esaki ta e fichahe mas grandi y esaki Laporta a bisa nan ta dispues di bende un Titi. Nan ta dispues di bende tambe e brazilero Coutinho tambe. Y mi ta bisa bo mas, nan despues di bende dos hungador mas pa nan e placa pa fira Haaland. Mas cu claro, nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo ke men di bon skit bon bay niun caminda paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duro Feliciano! Yora straight bay y duro! Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal ta wasa waña pitin pam pum! Bala, bala, balon, balon, kañon, kañon! I nos ta bek na nos seshon di deporte. Bon apetito ta kome wor aki. Bon probecho pa bo ka kabi kome kaba mas ku klaro pa tur esnan ku kebra salud un bon informashon i si bo a siña pa bien bai bo lo bin tur kos bon Aruba fecha natal awe ku ya kaba ta djamas dieseis di mart di aña 2021 den suena di mino 24.7 din tras di kòntròl Feliciano e portugues autentiko tras di kòntròl. I bo servidor Walter Cristobal Sandoval den presentacion di e programa deportivo Deporte Mi 94.7 awor aki bo mester sa si bo mir'e aki bo ta mir'e aya si bo scuch'e aki bo ta mir'e pasobra e ta riba 94.7 i e ta televisa tambe riba e sistema di Telbo cu ta canal shete kuater. Bon. I mas ku klara awaseru ta kai shonan bai poko poko den trafiko un trafiko sigur awa ta kai duru i for nan met baha den awaseru den awa ma baha ya si ma bo ta mira nan ta kana straño ta den awa nan ta baha bo ta pone shinisha i for si awa ta kai for nan ke mende bai trankil un trafiko sigur ta bon pa nos no tin pura i kòrda bon tambe tin buraku ke mende bon ta mira e awa ora e yena den buraku tur kaminda bo ta tende blap. E por ta bo ta dje pff bo ta dje puf kende e taira kap bai para kanti camino ha wak buraku ok ok ah por cierto mi amigo ay ay no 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 e sistema leer mi ta pasa cerca bo danki pa e tart bon bon mi ta pasa pup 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 pa e tartje nechi nechi ok. Pa lokual ta trata medidanan nobo ku a pone ku ta posponé futbòl di Federashon di Futbòl di Kòrsou pa dos siman. Pa loke ta promé, segundo i terser divishon tur ta para pa dos siman. Dirigente di FFK den un komunikado emití den kurso di ayera ta informá ku debí na medidanan nobo implementá pa gobièrnu ku di parti di e liga. di futbòl di Kòrsou ku e Federashon di Futbòl di Kòrsou, segunda i tersera divishon i promé divishon ta keda posponé. Ya. Esaki lo bai ta pa un durashon di dos siman, segun nan ta informá mas ku klaro. Nan ta bisa tambe ku djaluna dia sinku di mart 2021 tabata un da e fecha ku lo mester tabatin dos diferente wega bálido pa e segundo divishon. Mas aleu ta indiká ku asina tin mas informashon tokante e kontinuashon di e kampionato, lo partisipá esaki na Unitur. Ke mende Unitur por komprondé si bo tin un medida di toke de keda pa nuebor di anochi, futbòl ta ranka sali ocho or, ta imposibel ku un dado hende por laga futbòl bai drai pasobra e ora ei enan ku ta hunga futbòl e wega no ta kaba ni nuebor, e ta kaba den kari di dies or nei anto e ora ei ta kon. Anto e ora tur hende ku e bai sera a duna nan but pasobra nan ta riba kaya ku nan no mester riba kaya e momento. P'esei e Federashon di Futbòl di Kòrsou a disidí di para pa dos siman largu e futbòl di Kòrsou. Kome tambe ta pará n'e momentunan aki. Mas pa lokual ta deporte, mientrastanto Guus Hiddink ta na Kòrsou, e DT di e selekshon di Kòrsou ta na Kòrsou kaba. E tékniko di e selekshon nashonal di futbòl di Kòrsou, Guus Hiddink, ya tin algun dia riba isla di Kòrsou, mas ku klaro. Nan ta bisa esaki unda ta gosa di un vakashon i konosé algu mas di e isla, segun nan ta informá, sperando entre otro yegada di miembronan di e selekshon nashonal i tambe e fecha 25 di mart ya 2021, unda ku Kòrsou tin su promé kompromiso pa klasifikashon pa Mundial Qatar 2022. Ta trata di e fecha unda ofisialmente lo hasi debut di ekipo nashonal, segun nan ta informá. E ta enfrentá e selekshon di Saint Vincent and the Grenadines den un wega bálido pa promé buèlta di klasifikashon den grupo C di Concacaf pa Mundial di Futbòl di FIFA ku lo hunga otro aña ku Dios ke na Qatar, manera bisa bo kaba mas ku klaro. E futbolistanan i demas miembronan di e selekshon lo yega na inisio di e siman binidero, segun nan ta informá. Nan ta bisa tambe unda ku segun reglanan stipulá pa FIFA, weganan lo bai hunga sin presensia di públiko. Ya, ke men di stadion bashí. Parse Boneiru, si, parse Boneiru, ya. Banda di esaki tambe nan ta informá ku ta intenshon pa e selekshon Manera ku ya FFK mes a anunsiá den komunikado emití den un sportbubbel, unda lo no bai tin kontakto ku ningun persona ya ku no ta parti di e selekshon. Kaba niun hende no por yega ni duna man ni hasi nada na niun gadó di e selekshon di Kòrsou. Tur esaki den kuadro di e siguridat di kada miembro unda ku lo tene bon kuenta ku tur regla i protikòl di konekshon ku Covid 19, segun nan ta informá. Pues, ta spera tambe ku e tékniko mes ku ya ta na Kòrsou tambe lo kuida, segun nan ta bisa, su mes i tene kuenta debidamente kuenta di protokòlnan ku tin den momentunan aki promé ku e join demas hungadornan na nan yegada, segun nan ta informá. Por cierto tambe un por un recuperacion ta un colega di nos, ya sea mi colega o sea tambe ta den prensa, cu ta señor Aymet Ayubi. Ya, un pronto recuperacion di parti di nos di Bos di Boneiru 94.7. Pronto recuperacion hermano, spera cu pronto bek bo ta riba pia y pa asina bo por sigui informa nos pueblo tambe manera ta bo custumber di haciele mas cu claro. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte. Ya ya. E e. Ayera nos a dal Huesca 4-1. Aha, si si, Barcelona cu dos joya di gol di Messi. Anto Messi a tuma su premio tambe como hungador di luna febrüari. Anto ora Real Madrid tabata broma cu ta nan ta na di prom di dos lugar, ya. Nos a bisa nan tende un kos, nos ta bai dal un músika pa bosnan. Mi amigunan Juni Gil, Jonathan de Wind nan aki, bo por sa, Chiki nan aki, si, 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 Chiki Cecilia nan aki, nos a dal nan pam, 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 pam. Stèl, stèl e ba, stèl e ba. Tum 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 tum. No, nan ta yora no. Ta dal nan sino no ta dal nan. So nan ta di dos hogar te cu ayera. Nos a pasa nan. Nos a asina. Quítate tú pa ponerme yo. Ay, quítate tú pa ponerme yo. Pa para pa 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 pa. Párate quieto. Dame. Esta yora. Para keto. Hende ambo mester sta yora. Sta yora. Yoron. Awel Barcelona pasa bai di todo loke. Ay Jurek bo a sa ku abi liña awor aki ta de promesa ku ta yama. Ay Jurek ta on fire be ku ATC. Awe ba awe por cierto tin weganan di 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 cosa no tin weganan di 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 Champions League y esaki rato Real Madrid tur cos bon pa Real Madrid tur cos bon pa nan nan tuma contra Atalanta nan a keda den prome wega un pa nada awe nan ta na Santiago Bernabeu ya y nan tin chance pa sigui den la Champion. Mas ku kla Real Madrid amo awe den la Champion mas ku klaro ta men di all by all. Pero no obstante ya tin hopi informashon ta drai no tin hopi kos ta drai ta drai ta drai rond di ekipo di Barcelona ya. I djis aki mi ta konta bo tur e kosnan ku ta draai awor aki rònt e ekipo di Barcelona. Kosnan positivo tambe i kosnan ku ta hasi otronan yalurs, pero no tin modo di hasi. Mi berdé, de ene zijn dood is de ander zijn brood, mi nan ta bisa. Al bij al. Bo tin ku bo Ablief? tin ku kanta e koi ku kare di kabai. Kare di kabai. Awor aki. Sí, kare di kabai. Ta ken ta yama? Juri ta yama sigur. Bon, bon. Bon, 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 bon. Sí, ta, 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 koe kare di kabai mester kanta. Ai, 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 ta, ta, nan a pasa andilante. Sí, sí. Sí, sí, está un poco indócil el caballo Real Madrid. Está en el puesto 3. Van tres participantes nada más en esta carrera. No, ya llega el caballo Sevilla. Sí, sí, no, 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 pero tranquilo. No, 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 Sevilla, Sevilla también llega ahí en el cuarto puesto ahí. Ya, estamos casi listos para la partida. ¡Partida! Largaron los participantes en la quinta válida rápidamente. El caballo Atlético Madrid toma la punta. Saca uno, saca dos, saca tres, saca cuatro cuerpos sobre el caballo Real Madrid que va en el segundo. En el tercero queda tranquilo el caballo Barcelona. Y desde el fondo mejora mucho el caballo Sevilla. Así van a ser los 22-15, los primeros 400 metros. Escapado en la punta el caballo Atlético de Madrid. La persigue el caballo Real Madrid. Y desde el fondo mejora mucho el caballo Barcelona que pasa al tercero y deja el caballo Sevilla en el cuarto. Así van a entrar la recta final en 844-4. Suicidio para el caballo Atlético de Madrid que se dispara en la punta, pero allá viene corriendo mucho, pidiendo paso el caballo Barcelona. Barcelona deja Real Madrid en el tercero, la que más corre en la recta final, el caballo de Barcelona. Barcelona por fuera, Atlético por dentro, final de foto, queda Barcelona por fuera. Bahoso, no? Ta cuenta ka bebon. Leo bay koy ay ay ay. Un contract ke dan di di kanta kabay a baina. Bo mira Juri m'a complacer ku bo mi primo. M'a complacer ku bo trankilo trankilo komo don Camino. Ma nan ta bisa bo tin hopi kos ta drai rond. Es la kon telefon a yama tanto asina ta kon. Feliciano Diori porta ta koto. Ay no, ta ke por. Esaki di pa demostra ku bo ta ruman di Aliado. Bai bai Aliado. Ta kuena kabe bon. Hopi kos ta drai rond ekipo di Barcelona mas ku klaro. I bo por mira tambe ku un dado momento nan ta buskando algun hungador despues ku Laporta bira e E me ke papia laga nos tende. Nos tin oyente a liña. Bon tardi bon tardi Bollywood. Bon tardi kon ta bai? Aki ta Alci Anthony. Hey Alci kon ta bai? Bo no, laga mi bisa bo si den e ko di nara kabai ei bas bo ta mi ruman bas. Anto korda, korda bo bai ku ora ku bo nara e pida mes di esun di. A la dies, a la, bo sa kon esunnan ku e pòpnan no. Ah, e pòpnan, ya, ya. E, no, e koi si ta bas bo ta mi ruman, rekonosé bas. Trankilo. Mi a keda, eh, mi a keda gos'é, mi a keda gos'é normalmente riba mi telefòn woi, e manera ku bo ta hasié hombo. Ah, bo, bo, bo. No, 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 tremendo ruman. Bo pensa hasi hasi un programa kontentu no. Sigur, sigur ruman, bon, bon. Bo pensa poko poko di awasero aki. Eh, trankilo. Ok, danki Alsi. Alsi Anthony. Ai, ai, ai. Pero al bij al. Tin kosnan ta pasa bon pa lokual ku Feliciano Harry ta pega aki om. Kende pasa i fola keda kofi dos i Pablo Harry te tosa. Tin hopi kos ta pasa bon rond di ekipo di Barcelona. Dikon? Pa motibu Ku si bo ripará bon, bas. Si, si mester hasi programa kontentu, si. Tin tin kos ku ta preokupá nos. Hopi preokupante asuntu di covid einan. Sa ku nan nan a pone kuantu hende tin covid awe atrobe. Nan a pone ainda, pero e ta preokupante sigur sigur. Anto bo wak, si bo keda pensa riba e kos, bo ta manera bo sa kon bo bo mente ta bai bo bo biba. Anto bo tin ku hasi e kos un tiki kontentu tòg, anke bo tin bo preokupashon den den banda ei. Pero manera mi ta bisa bo ku Barcelona tin hopi kos bon ta pasa rond di dje. Den momentonan aki ku nan tin un presidente nobo, ya, ku ta Laporta, nan tin un presidente nobo i bo ta mira e zwaai tambe fe ora e presidente nobo yega e ekipo di Barca, mas ku klar. Si, tin oyente, tin oyente bon tardi den aire. Bon tardi. Bon tardi, si, bo ta den aire. Bo ta den tremendo kondishon. Si, no? Diko, bo, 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 bo no tin mester bai ni Venezuela. Aki, keda Boneiru mes. Keda Boneiru mes. Mi por dal un arada Boneiru aki mes, mester bai Venezuela. Ey, bisa Juri mi a yama na su luga. Bis'é mi yama na su luga. Ah, bo yama na Juri su luga. Bo, bo, bo. Danki, danki. Danki pa yama. Ai, ai, ai. Al bij al, nos a sido contento rato. Pero manera mi ta bisa ben, cu yegada di presidente nobo di Barcelona, el a, el a, el a pone, nos a pone su stempel caba cu ta un di e miyonan cu tin como presidente cu a pasa den fed, den e organisacion. Si bo mira Alaba, Alaba a firma un agreement ora cu Real Madrid tambe tabata su tras. Pero su agente a bisa ya cu nan tin un acuerdo caba cu ekipo di Barcelona pa e hungador ki yega ekipo di Barcelona. Ta un hungador cu ta hunga den Bayern Munich, anto pero ta un hungador tambe cu ta hopi habil, ya, Alaba. Si bo mira Kun Aguero ta un hungador cu no ta hungando awor aki den su club, segun mi ta Manchester City, no ta hungando, anto bra kico ta sosode den e momentonan ayi? E tin 32 aña, e tin un hungador cu ta lecciona hopi, pero e ta asina bon mati, mi a bisa mati, ya, cu Messi, antobra e presidente nobo a dicidi cu e ta bay traicie tambe. El a bay el aña tambe, el aña Kun Aguero tambe pa pa bini ekipo di Barcelona, ya, ta su firma e tin cu pone, tur cos ta pone cla pa e firma pa e bin Barcelona. Un di e fichahenan, ta bisa fichahenan mas grandi ku tin, un di e retonan mas grandi ku tin ta pa e presidente nobo firma Haaland. Haaland ta Barcelona so ta trae Haaland, tin Real Madrid tambe trae Haaland, tin Paris Saint Germain tambe pa trae Haaland, ya. Pero pa gana, bo bisa praktikamente e presidencia di Barcelona, El a bisa si e bira presidente di Barcelona e ta trece Haaland Barcelona. Antes ey ta por berse Haaland ta di Noruega y e ta un futbolista di binti aña ke men di ta den su flor e ta, e ta hinca hopi gol antobra ta pa wak cua ekipo e ta bay no. Laporta a bisa cu e ta trece, ban wak si e ta logra trece. E por bai Real Madrid tambe, e por bai Paris Saint Germain. Ta tres ekiponan aki ku tin plaka, anke Barcelona tin plaka, so Barcelona tin pensa di bende Umtiti, bende Coutinho, bende un hende mas, tres nan da, ta kuater nan ta keda bende pa haña plaka pa e paga e e hungadó aki loke ta kosta riba merkado aktualmente. Ya ke mas interesante pa wak kon e kosnan ta drai pa lokual ta trata e parti. Alaba si tresiendo Alaba rumannan, Keremi e ta un hungadó. Sumamente ábil, rápido tambe. Anto esaki ta e ventaha ku e hungadó aki ta bai trese den e liña di atake. I Eric Garcia tambe, no lo olbida riba Eric Garcia, ya, ku ta un defensa ku tambe a wòrdu firmá. E mester di Eric Garcia a wòrdu firmá, ta un defensa ku a wòrdu firmá i esei tambe ta e parti defensa mas tiki mas fuerte den ekipo di Barca mas ku klaro. Ayabana no lubida ku Mbappe tambe ta un hungadornan ku Real Madrid ta trae dje, pasobra Real Madrid no por sinta ketu mira Barcelona drecha su team sin e drecha su team, ya, pasobra e mester buska un homber gol pasobra Karim Benzema poko poko su edat ta subiendo meskos ku Messi. Ya, ke men di nan mester buska mucha yòn pa drecha nan ekipo, si no nan ta gana den un gap masha grandi mes. I si bo mira Barcelona el a trese hopi mucha yòn, ya, el a trese hopi mucha yòn, el a trese manera Ansu Fati ku ta leshona awor aki, e hungador ku nan ta konsidera un di e mihó hungadornan ku tin awor aki bou di binti aña, Ansu Fati, ya, tremendo hungador esaki ta ku ta leshona den momentunan akinan, ya. I no lubidá tur e otro hungadornan bon ku tin, De Jong, ya, ku ta tremendo hungador tambe ku tin den ekipo. I te ainda tambe nan ta tras di Memphis Depay, tambe nan ta trae dje tambe. Hallo, ke men di un nan ta movishonnan grandi ta bai tin den ekipo di Barca i mi ta kere Real Madrid tampoko no bai sinta man krusá, nan tambe ta bai drecha nan tim pasobra ku nan mester drecha nan tim pa nan sigui konta den e grandinan di tur tempu pa lokual ta ta futbòl mas ku klaru. Desea atrobe Real Madrid tur klas di éksito kontra Atalanta i ban spera ku nan ta sali di porta grandi mas ku klaru. Mas pa lokual ta trata deporte. Ketu bai e hungador e hungador Kenley Jansen ta bayendo bon den sprint training pa ekipo di Dodgers di Los Angeles. Dodgers di Los Angeles tremendo tremendo e ta bayendo te den momentonan aki. Hopi ta duda den Kenley Jansen pero e manager di Dodgers a bisa e ta keda ku Kenley Jansen komo nan su closer den momentonan aki. Ya i ta esei ta e ventaha ku ora bo manager ta kere den bo. I Kenley Jansen no ta un hungadó barata tampoko. Al bij al e tin ku demostrá su kualidades pa e keda ku e trabou di sera wega. Bida ku Kenley Jansen ta un hungador ku tin un kontrakt di 85 mion di dòler. Ta wega ta basta plaka Kenley Jansen ta gana. E meresé tambe pasobra ta un di e closernan hopi renombrá den beisbòl di Grandes Liga. Ya, ultimo su velocidad a baha, pero el a bay cerca su hendenan cu a cuminsa instruye, den cuminsa met su coachnan, ya, pa wak con e ta subi su velocidad bek. Esey e ta logrando poco poco tambe, gracias a Dios. Ayer mi ta mira den den prensa, ta mira. Ku Kòrsou ta dunando hopi ekipo zorgkontrakt pa terenonan ku nan tin. Ke mester di gobièrnu di Kòrsou ta dunando hopi ekipo un zorgkontrakt, un kontrakt di di mantené fasilidatnan deportivo etcetera. Ya. Ultimo ta hopi. Hungadó di beisbòl di Grandes Liga òf dos pa tres hungadó di banda haña un tereno ku nan por desaroyá. Entre otro Andruw Jones, ta tin tambe Ozzie Albies tambe ku ya ta tin un tereno kaba pero e por yuda esnan ku ta bezig ku e tereno tambe pa pa drech'el pa hasiel un parke di beisbòl. Ta tin Hensley Meulens tambe ku di Daba ku a haña un tereno tambe nèt pabou di Chati e por desaroy'é. Ta tin tambe Jong Holland tambe ku a haña un tereno ya pa esaki nan a traspasá e tereno mes na Sakito pa Jong Holland. Poko di nos por a mira hendenan ku ta den kesa korekshon di Kòrsou e prizòn un a un a kontra di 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 ministernan di gobièrnu di Kòrsou ku tur eseinan. Anto bra mi ta bisa kos bon ta koe kopia. Na Boneiru nos a bira man, nos a kuminsá den e direkshon ei ultimamente ku e tereno na entrada di Rincon pa La Fama, tremendo desishon tambe di diputado Kroon pa pasa e fasilidat deportivo, fasilidat si deportivo pa La Fama ya. Esun di Ambuana kinan ta den pipeline, bo bisa praktikamente un par di firma mas falta pa e pasa pa Atletico Flamingo tambe. Asina bo por sigui menshoná ya partinan di organisashonnan ku ta buskando tereno pa nan por manehá i e ta fasilitá gobièrnu tambe pasobra nan momento bo ta saka tur e peso ku tin riba gobièrnu tambe pa lokual ta trata e parti di manehá e tereno, ten'é limpi. Ya e organisashonnan aki nan mes tin manpower tambe, ke manera nan tin hende ku por traha, ku por hasi hopi kos, ku gobièrnu kada bes mester pa saka plaka pa hasi kosnan, trabounan grandi outomátikamente lo bo tin ku trese gobièrnu den un mantené di mantenimiento di poste di lus ku kosnan i tra trabounan ku hendenan ku sa ku ta subi haltu, ku ta subi ku ta subi ku alturanan dje haltu ei ta nan por hasiel ya òl bei òl mester bisa ku ta asina i tin ku trase òf no. Un kos mi ta bolbe ripití atrobe i mi ta kansa di ripití e kos akinanan, fasilidatnan deportivo manera e fasilidat di Little League ta den un situashon deplorabel, ya. Un dado momento e gobièrnu ku nos tin òf esunnan di anterior òf òf esunnan ku ta bin sinta òf numa ròp, please wak un sistema ku por Atendé ki asuntu di Little League aki pasobra ta un tristesa bo mira kon e parti kaminda ku tin ku kon ta bisa atrobe ku tin ku lanta e hubentut di mañan ku Dios ke pa e por a praktiká deporte riba un nivel mas alto ku ayá i kisas den un futuro profeshonal no tin niun klase di atenshon p'e no tin niun klase di atenshon pa e Little League Ballpark kaminda ta einan te kuna. Ku ta traha un gadó te kuna ku ta produsí un gadornan sea di sòftbòl, di beisbòl, numa ròp. Fasilidat deportivo di La Sonrisa, esei mi a kansa di bisa kaba, un desishon malísimo, malísimo, i mi ta bolbe kulpa atrobe e parti aki, sòri ku mi tin ku bis'el, ya, diputado Kroon, ya, e por korigí ainda. Temporada ku mi ta presidente di La Sonrisa, mi a pidi diputado Kroon, please duna nos un beheerovereenkomst. Nos a mata nos kurpa, nos a traha vèlt, nos a renobá e vèlt tambe sin kobra gobièrnu niun depchi. Ora ku hende a tuma plaka ba bai ku plaka Hulanda, nos a kabi hasi trabou pa nan. Ku tur eseinan, e diputado a bisa no. Ta tin Gerda Silveira bini, e ta tin despues di di duna nos un beheerovereenkomst. Tambe despues Gerald Silbery a baha tambe komo diputado. No a sosodé. Te awe bo mira e fasilidat di La Sonrisa Ballpark ta un tristesa. Ta un tristesa bo mira kon e parke aki a bai firman kompletamente. Mi no sa ku diputado Kroon por a sali e dianan aki tira un bista na e parke. Mi ta rekomend'é bai tira un bista na e parke. Si e ke mi mes ta kompañ'é un ratu pa e mira tur e baimento atras di e parke akinan. No ta wega, ya, no ta wega. Bo mira e dak, diputado, tur na buraku, bo mira e kaseta, glasnan kibrá, bo mira e sistema di e parti ku ta parti right field for di e públiko, waya bentá abou, bo mira e backstop parti ariba, waya kita kompletamente, ya, ta un desaster. Si bo ke bo ta para na ATC, bo ta mira kon e dak ta, ya. Poko di por kol mi a duna un lift, mi a bai ele na Jossy Bucol Ballpark, nos a mira e dak parti pariba ta subi badap, badap, ke mende di e dak ta subi baha klap kada bia tambe ora tin bientu duru, ke mende esei tambe a kuminsá laga bai tambe. Algun parti di bo ta haña e dak ta lanta kompletu hala bin pabou. Inkreibel, inkreibel kon bo por laga un parke bai asina aki. Ya, parti ariba di e dugout di tercera base tu ko putri mahos e riba nan. Ban serio sian. Ba ban serio. Nta miyo ba duna esnan ka traha parke e privilegio of privilegio no e chens pa manehe. Awe ku hende asina mi ta garantisa bo diputado Kroon. E no tabata asini. Sa dikon? Pasobra La Sonrisa esun ku traha un kas e sa moda di onderhoud e. Dikon? Pasobra te a soda hasi e trabounan. Nan ta wega ta di dia nochi nos a traina nan manera buriku ya. Awe dia nos ta tin entrevista ku bo kinan mi mes tin entrevista bo di si di un federashon a lanta etcetera di koe softball unda e federashon ta awe? A kore bai notaris a lanta federashon yen fanfara sakamen di potret unda e federashon di softball ta awe ya? Seis aña pasa kaba sin organisa un kampionato di softball. Ma serio si ruman. No ta e federashon ta e problema ya of. E federashon no ta aktivo. Duna esun si ku por mantené e vèlt. Dun'é pa e mantené ta no dun'é lag'é run e vèlt. Nta e vèlt no ta bira di esun ku ta ku ta ku ta ku ta maneh'é. E vèlt ta keda di gobièrnu. Pero bo ta laga esun ku bo a duna enkargo dun'é e chèns pa e maneh'é. Anto si e ta hasié bon, ta bo derecho di bisa tene koki bo sa kiko no, bo no ta hasié bon, mi ta tuma mi koroto bèk. T'esei ta e simpel echo. Ami sa pakiko e kona aki ta bai asina aki na Boneiru. Mi sa ku ta pa voto òf ta pa kumpra pa plis hende, t'e kona aki bo ta ña bo kuné. Te si nan suña bo pensa, si mi conoce tal hende, pa nan rabia cu mi, mi ta perde voto, la mi haci tal. Chambonada. Ya? Pasobra si bo ta haci cos bon, bo ta haya voto toch. Ya? Man serio si, ruman. 25 pa. Den suña di mi no 24, ora y corta, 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 corta. Pim, pim, pim. Ok. Nos a yega aki caminda, bira aki, bira na television aki amo. Ah, manda come cala cop. You know, cala cop, cala cop. Sí, cala cop, sí, cala cop, cala cop. You know, you know. Cu cobaloi mi da, cu cobaloi. Sí, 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 cu cobaloi. Ay, Juliana, que mala eres. Ay, que mala eres, Juliana. Epa! Para, parara, pam, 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 pam. Guarda temporada di eleccion bo pide te. Guarda temporada di eleccion? Mi por yuda esunnan cu ta den directiva la soriso. Bo ta vota pa nan, bo ta bo ta hende bek? Bo ta pa manehe, bo ta. Asina ta bisa no? No, no, no bisa ken, no bisa ken. No. So, mañana Dios ken, nan ta bay bati na su porta. Ambo bo mes sa ta cubo mi ta. Bandera, sí, eso. No. Overeenkomst, sale un beta papel aki, firma aki. Ma bisa nan plak no, ma nan plak enter mi auto. Sí. Feliciano tur las tres. Feliciano, bai popo Feliciano. Sí, sí, sí. Ah, ok. No, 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 di plastic aki ta. Ranka kopo, ta fo. Bon, nos kasnan komersial ta na kaminda, mas ku klaro. Nos kas komersial ta kuminsá ku El Tigre, di El Tigre Transport, pasando di Pie di Spit serka El Tigre bo mester ta. Bo sa ku El Tigre ta bini mas barato ku tur otro kaminda, no? Bo sa ku El Tigre, ora bo yega El Tigre, di El Tigre Transport, bo ta kuma santu piedra ku split ta yena trùk tin, ruman. Bo manda tende un kos aki, ta kuantu kuipa el a buska? E kuipa, e trùk aki ta dos kuipa nan yene, numa yene, yene. Hesus, Tigre, wanta, wanta Tigre. Tigre, mi kier sa e taya manera un tiki flat hier. Digo, bo saca un tiki pa mi tigre? Ta ke a pasa anto? Tigre, mi kier sa mi a paga dos a tres mi ta bay cune. Hesus! Tigre, bo sa kico no tigre? Mi tin un plachi fier tambe kibra tigre. Tigre, tigre, ba un tiki mas pa mi tigre. Hesus! E compadre, bo ta bin cumpra coke na wap e truck ta bon si. Tin cuenta di taya ta flat, plachi fier ta kibra. Asina si, bo sigui haci negoshi no. Cu bon, bo ta cumpra dos, bo ta haya tres. Anto mi cambia di, hallo! Ta tigre! Ta tigre so ta haci con aki. Paso tigre su curason ta bati pa e pueblo no. Hombre, anto tigre ta yuda e homber chikitu. T'esey ta e bondad di e meneer aki cu yama El Tigre Carlito Winklaar. Ya, El Tigre transporta Shon Carlos. Brabo brabo den trabou, pero ora di cobramento si tigre tende un cos aki, mi kier sa fati un coma riba e bon aki, ta kier por haber obecio. Lami wak, no, ta seis cuba cumpra te aki, pero tigre ta. E ta barata for otro caminda. Ay, trankilo Bobi. Ta asina ke nos prijs ta. Nos ta brabo brabo den trabou, pero mansu mansu den prijs abao. Carniceria Latino, pa carne mas dushi, mas sabroso di mundo, te carnan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Bo mester awa cero ta cay, bo ta un tiki flo, bo ta den cama ainda, bai a cas, bo no tin gana di haci masha cos, bo ta bai bo ta cumpra e chicken cutlet cu ta e vluggetje. Pa e pai. Bo manda pa ora yega kas mi haña ku mi kushina ta friu. Bo ta bisa negi den kos aki. Mi por haña sinku pida chicken cutlet? Anto bo ta hasa dos p'e, bo ta hasa dos pa bo, bo ta hasa un extra, si esun wende por yega na kas. Un manera kustumber di antes. Shhh. Dushi asina aki. Pone su chicken cutlet, pone un tiki aros, mester pone hopi aros. No, no pero un tiki aros. Si, si, ta seguro. Hombre, anto bo ta duna bo pai, hombre, bo ta pone poko berdura, bo sa, brocoli. Si, si, hombre, masha dushi mes, e ta come sa dushi, e ta smaak bon, hombre. Ai si, mi amor, bo ta si, duna un sushi na su frente asina aki, bo ta bisa e dushi. Hey, bo a sucha microfon. No, mi sucha microfon. Carniceria Latino, no ta warda bo. New World Supermarket seka Long Chun Chang Seng e chines sin seng. Antiol pa riba, antiol pa bou, den stashi, trae montaña, tur ta kumpra seka Long. Pasobra Long ta bende bon barata. Bo sa ku Long ta bende teges? Bon ta sa. Bo sa ku Long ta bende tayer? Tampoko bon ta sa. Bo sa ku Long ta bende porta i bentana aluminium? Ai, no ta nada me bon sa. Bo sa ku Long ta bende armband, renchi orea, kadena, tur eseinan? Tur eseinan si, tur eseinan Long ta bende, klaro, kamara tambe, klaro, kamara tambe nan ta bende, ora ki mester kamara, hombre, bo yega Bos di Boneiru aki, ta djaki den mes ta bira bo, si si, no tin kuenta di nada no, ta rònt Bos di Boneiru aki tin kamara, ke mester keda bo trankil. No bingo ku e kènt. No bingo ku e kènt, pasobra Feliciano ta wak bo dor en dor. Òl bij òl, bo mester sa esei ta Long, na kamin di bai Lagun. No lo bida kere aki nan ta bon surtí tambe ku komestibel i tur kos di bebe. I tambe Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi i tambe Ford. Ya, bo sa ku Ford tin e modèl awor aki Ranger, e pick-up pero Raptor. Tremendo pick-up mas ku klaro. Nan tin tambe e Grand i dies ku a kambia e modèl di Hyundai kompletamente. I tambe no lubidá tambe ku Hyundai tin e Santa Fe. Ya, i tambe nan tin tambe kantidat di otro modèl, e Tucson tambe di Hyundai, i e Mitsubishi pickup, e Eclipse, tur esakinan di Ackerman Auto Supplies na kaminda Amsterdam. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su San Pellegrino, ku su Amstel Bright, ku su su, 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 su tu pu, Zulia. I no papia mes tambe ku Ponche Bonaire. Hasi nan bishita na JC Herrera. Klaro ku si, JC Herrera. I e tapanan di Amstel, kòrda sigui wak nan no. Pidi bo Amstel, tapa di Amstel, por ta bo pone kai dominó, bo pone tambe plaka kèsh, no plaka kèsh no, ma bo bai un supermerkado bai tuma, bo mester komestibel ku tur eseinan na e balor di loke tin bou di e tapa, mas ku klaro. I tambe Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, punt i as. Napa ta keda Napa. Napa Auto Parts mas ku klaro. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe. Nan tin e mihó seta bashi motor ku ta Valvoline. Napa Auto Parts tambe nan tin tambe bateria tambe. Nan ta traha slang hidroliko tambe. Ta bo mes tin ku pasa bo. Tur tipo herment tambe tin na Napa Auto Parts i tin tur kos pa mantene bo auto nechi i bunita. E tambe Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e tremendo fèrf aki nan nan ku kere mi ruman. Hopi hende ora nan puntra pa fèrf, nan ta bisa nego aki, nan mi tal fèrf, nan, bo tin Valspar? Ta Valspar nan ta puntra pa e. Pasobra Valspar a demostrá ku e ta un di e fèrfnan mihó pa e klima di Boneiru, e klima ku nos ta biba ei den área di Karibe, ya. I no lubidá tambe ku nan tin tur tipo di kuashi, ya, i nan tin tambe. E Good Luck Key den edifisio di Weima ku ta traha tur tipo di yabri. Por sierto tambe ku Weima tambe nan tin tambe tur kos pa gas. Ya bo ta bay instalá gas na bo kas, bo mester e fetenan, bo mester regulator, bo mester e rabo di kochina manera nan ta bisa, ya pipa pa bay na e bòter di gas tambe nan tin na Weima Boneiru. No lubidá ku nan tin tambe e tremendo tremendo. Slang tambe pa e bòternan chikitu. Tur esei manera Weima Boneiru. Bisa hendenan ku ta riba tantu televishon, Facebook òf YouTube chu nan pa wak Kaya Grandi n'e momento aki. Un hende a manda e ku aki pa mi. Ya. Kaya Grandi pa hasi un swimmingpool. Si. Si, si. Tin un kanal, tin un kanal manera kanal di Panama. Ma bo ta drenta ku e bot. Si, si. Bo ta drenta ku un boto asina ki rema, asina ku bo ta rema mei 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 mei, asina ki sigui bai. Kaya Grandi pata pat di awa Kaya Grandi ta keda. Wow! E kos ya sali masha bunita me e foto. Si, no? Si, si. El a keda manera un kanal di Panama. Si, si. Si, Kaya Grandi ta. Ya, ya. Den momento aki. Awe nos no haña update di cosa. Ainda no. Ok. Mi ta buscando esei. Bon, perfecto. Ok, y no lubida cu Wayman tin tambe e generator marca Firman cu bo gusta y machine high pressure tambe mas cu claro. Wayma Boneiru. Special Security Services, bo mester seguridad di bo cas, seguridad di bo edificio, Special Security Services mas cu claro. I no lubidá ku Special Security Services ta e úniko kompania ku tin un trùk blindá. E trùk blindá aki ta transportá tur tipo di plaka. Ya, plaka bo tin ku transportá, laga nan i nan ta sigurá tambe ku un kos pasa e plaka, bo plaka no ta pèrdí pasobra nan ta sigurá. E nan di Special Security Services pa transporte di plaka. Ya, ta p'esei tur. Banco ta haci uso di Special Security Services pa transporte di nan placanan, mas cu claro, ancluso e placa di bo, pasobra banco ta traha cu bo placa, claro. Y tambe Loteria Spavo Real, bo mes sa, cera, pero nan ta dabo wega di number di Corsou, kico sali na Corsou ayer, anke tin benta di number na Boneiru, pero nos ta dabo toch wega di number di Corsou, pa fin na conoci Loteria Spavo Real, sero ocho shete shete den cabes. Den mi shete shete no bin ku pikete. 52 dies tres i sero seis 36. E numbernan ka sali na Kòrsou ayera. Wiki number ta spera ku nan por abri. Spera! Ora bo nan ta bisa si ni no, ta spera ku nan por abri dia 19. 19 ku ta djabièrnè awor. Ta bira 20 ora ei. Ya. Komo mester mira ku e Feliciano? Bo ta mira e skur? Ami ta mira skur skur. Mi tambe ta mira skur. Mi ta kere ku nan ta sigui ku e lokura aki. Mi ta kere ku e ta bira fastioso. Pasobra si bo tene dos siman largu negoshinan será, ken duna resultado? Al kontrario, duna resultado. No, duna resultado. Pero al be al, ban spera, ban ban sigui positivo tòg. Loteria Spavo Real, mas ku klaro. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ten trankil Pòmp Stashon Rincon, ya. Pòmp Stashon Rincon serka Arelis Gulu bo mester ta ku su kru. I no lubidá ku Pòmp Stashon Rincon ta ofresé bo bòt di gas chikitu, karchi telefòn i tambe gasolin, gasoil i zeta. Ora ki zeta pa motor tambe, tantu di diesel komo gasolin. Na Pòmp Stashon Rincon, Arelis Gulu bo t'ei. Bai poko poko ki awaseru aki Arelis Gulu. Bo mester sa, tempu bo ta yòn bo ta kòrda hunga den awaseru. Awor aki sinta paden na Pòmp Stashon Rincon. Keda paden! Fábrika di blòki Valentina, Blòki pa blòki tur blòki ta blòki, blòki kuater, blòki seis, blòki ocho ta fábrika di blòki Valentina, Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton tur fábrika di blòki Valentina. No lubidá ku Valentina tin e tan famoso sam. Bo ta paga poko poko, anto ora bo ta kla tur kos ku bo a paga, bo ta hañ'é na bo kas pone mashinèchi mes pa bo sigui konstruí. Te esei ta e bondat tambe di fábrika di blòki Valentina. I pendiente pa e tremendo tremendo ya. Cuando mi sorbe machine di bloki cu ta bay yegando pronto pa mi ta bay traha mucho mas bloki cu e machine actual cu ta traha bloki na fabrica di bloki Valentina ta expandiendo. Punta Blanco Chicken Farm pa e wende mas tierno mas dushi di mundo ta nan cu bo ta cume na Punta Blanco Chicken Farm muchi scol nan mi a laga sa cu webonan di wing ta dushi pero mas claro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm lo bira tera pa mata awacero ta cay gorda e tera. Ke tera pa mata di Punta Blanco checa far o na dincho. Auto City Boneiru ku Honda, Chevy, Suzuki tambe Isuzu. Auto City Boneiru. Bo mesa Auto City omo. E paraiso, e siudat di auto. Honda, Honda Civic no ta un palabra, un palabra auto ta papia ruman. Ku bo yega mira e Honda Civic ku tin para na Auto City bo ta bisa no, Leander mi ta kumpra e auto. Chevy nan di papia mes, pa años Chevys ta Chevy. Bo tin tambe Suzuki, auto economico na gastamento di gasolin. Suzuki ta bo cuki. Unda bo ta haya na Auto City? Y no papia mes tambe Auto City tin e tremendo pick-up Isuzu D-Max diesel, campeon na motor ruman. No tin riba dje. E diesel D-Max di Auto City Boneiru. Bonaire Builders BV, e casnan ta nechi traha. Herbert de Jong mi ta felicita bo ke tremendo casnan traha. Na kamin di bai Nieuw Amsterdam, kasnan keda bunita, bisiñanan ta biba bon ku otro, pasobra e kasnan mes ta yama bo bin biba, bin biba pa, bin biba, bin biba, bin biba. Tremendo kas ruman. I orguyoso ku ta nos di Boneiru mes a sòru pa traha e kasnan aki, e kasnan ku Bonaire Builders BV a traha mas ku klaro. I nan ta sigui, nan ta sigui traha mas kas tambe. Keda pendiente próksimamente pa mas kas ku Bonaire Builders BV ta bai traha. I tambe nos a tambe di Quiter pa tur heavy equipment, bo mes sa loader, bobcat, excavator ku tur eseinan. Bonaire Quiter, pardon, Quiter NV. Nan ta keda net despues di Tung Fong Store. Ya, nan tin porta i bentana aluminio tambe di tur tipo i model, saya ku jackie, porta padilanti, porta pa patras. Nan tin tambe masha hopi bentana mes, bentananan E ultimo modelnan, e mende modelnan caminda unda sa bo por draai nan habri nan asina aki, masha bunita mes, nan ta keda mane sunset. Masha nechi anto nan tin tambe un sistema ku ta anti sol, ke men di sol no ta drenta pa den pasobra nan ta manera un dado momento mes ku bo ta tenta bo glas asina aki di outo esei ta bin den dje kaba. Men ta wanta rayo di solo pafó tene bo kas fresku fresku. T'esei ta e porta i bentanan ku nan ta bende na Quinter i tin un parkeerplaats amplio cerca Chinchun bo mester ta di Quinter i Tung Fong Store tambe ta hunto cu nos bo mester Tung Fong Store Tung Fong Store claro no Tung Fong Store ta keda na Caya Corona nan ta cera dianan aki pero al bay al bo mester ora nan habri aki nan tin caminda pa pone hende na Tung Fong Store pasobra Tung Fong Store ta bende tur cos pa cas Tung Fong Store ta bende tur cos pa bo uso personal. Ton Fanstor ta bende tambe wega edukativo, kos pa tene bo outo nèchi bunita. Anto señora bo ta buska un bon kartera, bo ta buska bo mesa algu nèchi pa bo bisti, pa bo tene bo pai na kas. Awel bo tin ku bai Ton Fanstor, serka lista bo mester ta. Ton Fanstor, nan ta warda bo. I tambe nos strea, bo mesa nos strea ta será. Pero nos ta bisa bo ku dia diesnuebe, si no abri ku Dios ke, prepara bo pa bo dal nan, pasobra dal nan fásil. Ingrid ku Ruth ta loko pa paga bo. Loko nan ta pa paga bo pasobra nan di dos siman riba dòk, ke men di nan ta loko pa paga tur hende awor aki pa dal nan duro dia nan abri dia diesnuebe òf hasta dia binti nan ta abri depende kon e noodverordening ya si e sigui asina òf e kambia, pero òl bei òl nos trea ta ei pa sirbi bo mas ku kla. Simplemente mi no a mira motibo pa sera kantoor di number, ami personalmente mi ta kumpra di number. Mi mira motibo No, pa sera nada, nada. nada. Nada, nada. Tur hende tabata komportá nan mes shin popoloi, kantoor di number ta yega, bo ta yega por ta na Pavo Real, no Strea, nan ta bisa man tene koki un hende pa kantoor, bo ta un hende ta drenta, E otro ta sali, un ta sali, esun ta drenta. Asina masha bon organisá. Anto tur hende ku mondkapje. Ku mondkapje, sin mondkapje bo no por drenta. Mi ta mira e motibu. Mi kere mi rumannan. Sorry ku mi ta bisa pero mi ta mira e motibu. Ya. Flamingo Party Rentals, tur mesa pa e mesa ta en Vendesh Toyo Bestek Grill. Flamingo Party Rentals mas ku klaro. Flamingo Party Rentals a kaba risibí spandexnan nobo. Awor ke a besa un ros. E ros flamingo anto a resa un ros tambe cu un tiki mas scur cu ami hopi nechi. Bo por riba Facebook tambe por cierto ya spandex nan nobo cu nos a cabi aña y tambe e mesa largo anke nos no sa cu no por haci niun fiesta nada awor aki pero nos a sigui inverti toch ya e mesa largo pero cu e spandex di felpa ya di felpa tambe nos a cabi aña anto esey ta ora bo ke pa un cos resalta. Ya, anto pa bo tin manera ku koló oro etcetera, anto e felpa, koló e felpa pretu ei ta resaltá tur loke bo pone riba e mesa. T'esei tambe nos ta buska tra algu nobo ku no tin na Boneiru awor aki, pero nos ta tresele pa bo tambe aki na Boneiru. Flamingo Party Rentals. Wilka NV, bo mester sa pa beton di kalidat, Wilka NV serka Gunther bo mester ta. I por sierto ku Gunther Serrous tin tambe klenku i tambe blòki, blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, Wilka NV. E Wilka NV ultimo a demostrá ku no ta solamente e sèn e ta mira, ya, el a sòru tambe pa e beton so ke mendi pa e hendenan ku ta drift, ya, sòru pa basha beton, mustra nan kon nan tin ku rei, kiko nan tin ku hasi, anto bra sumamente agradesido enan ku tin e pista di drift na momentonan aki, nan ta agradesido ku Wilka NV, nos amigu Gunther Serous, mas ku klaro. Danki hermano, bo mesa. Loke bo hasi di bo kurason, ruman, Dios ta paga bo bèk, mas ku klaru. I tambe kria bon pa tur kuminda bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. Tur kuminda bestia kria bon. Awe awasero kai rònt Boneiru, anto bra kria bon ta bisa bo e bestianan bo mester sa mantené nan den kurá, sòru pa nan tin kuminda. Klaro, pasobra bo sa unda pòcha pòcha ta ku nan ta bai kana, keda pegá den mondi ku kone. No, laga nan keda den kurá. Trese kuminda di kria bon pa nan, mas ku klaru awa tin sufisiente. Anto ora solo sali ta laga nan bai pa bai kome na mondi. Uhum. I tambe nos tin tambe di Walter Valverde ku su Val Green. Hoy se juega Real Madrid Walter Valverde ya ve que tu estas clavado pa ver tu ekipo de Real Madrid ya juega con ke Atalanta algo por asi ya entonces a ver como va el equipo de Real Madrid estamos deseando éxito al equipo de Real Madrid pero igual estamos deseando todo lo bueno para tu negocio Val Green ya Val Green mas cu claro ta un de negoshonan prestigioso cu ta bende tegels cu ta bende ah ah donde Pachi E no olbida ku e top di granit tambe, top di granit, ya, bo ta hañ'ele na e prestigioso negoshi di Valgreen di Walter Valverde, shete sero un sero kuater dies tres. Top di granit ta kaminda bo tin un laba plato, anto nan ta pute pa bida larga ta keda. Esei ta un di e bon invershonnan tambe ku bo por hasi. Mara Surinaamse eten, riba djabièrnè, djasabra i djadumingu nan tin e tremendo kumida na Surinam ku ta roti, bami, moksi moksi i tambe nasi. Tur esakinan bo ta haña na Mala Surinaamse eten, shete ocho dos, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis na numero di telefòn. I Union Mini Market tambe na Kaya Emerenciana. Mi a kumpra patia ayer i nan patia ta masha dushi mes. Ruman bai trempan pa baña bo patia pa bo kumpra bo patia na Union Mini. Nan ta kòrt'é tambe si kumpra un kompleto nan ta kòrt'é bo te kla ya manera bo kier nan ta kòrt'é. Si bo ke kumpra mitar patia bai kuné si bo ke kumpra un kuart patia bai kuné manera bo kier. Masha bon mes e patia di Union Mini Market ta. I nan tin kantidat di mango tambe ora aki. Mi no sa ku tur ta hecho pero nan tin bakoba tambe nan tin. Ke men di e lugar ta bon surti, Union Mini Market. I tambe Happy, Happy situá na kaminda di bai Lac. Bo men sa dia nan ke awaseru ta kai un tiki pero djabièrnè, djasabra ku djadumingu awor nos ta bai Happy un rato. Pasobra nos ke sinti nos happy no. Si si si. Nos no mester bai bòshi hende, nos mester sinta tampoko, nos ta take away no. Tuma bai kuné. Bo komprendé? Pero òl be òl tanten nos a sinta warda nos kuminda keda kla la plancha. Nos a dal un koe bebe n'einan di Happy, ku ta Igor ku Etselin. Djasabra tambe djadumingu nos kuminda krioyo krioyo di Happy, e bon sopi, e bon jambo. Hesus e piská sa mira ki na mochi no ku bo no ta kere, mochi asina grandi, esta dushi. Mi a bati un piská den mi kurpa no, poko dia n'ei no, na Happy no. Ah bo saka mi waya mi ke ku piská ku nan na mi, masha dushi mes. I tambe nos tin tambe di Multipost Toshiba NV pa mashin di kopia di kalidat Toshiba, Lexmark i tambe Ricoh. Nan copy center tambe serka mi amigo Caro Domacassé, ya, ta tremendo e lugar aki di kopia, ya, nan ta kopia tur kos, nan ta traha banner, flyer, visitekaart, tur eseinan. I kere mi, nan tin tambe parts, nan tin piesa tambe pa mashinnan ku nan bende. Esei ta masha importante mero bo ta kumpra un mashin ku tin piesa. Masha, masha importante mes. Pero esei ta garantia di esnan di Multipost Toshiba NV. E no lubida tambe ku nos tin esnan tambe di Kas di Musika Boneriano, ya. Si bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, bo ke pa e siña toka drum, mi ta rekomendá bo Kas di Musika Boneriano. I tambe por ultimo nos tin tambe di Constant BV. Constant BV ta e compania di Lisha i Patun Saragoza. No lubida cu nan tin tambe e tremendo wc-nan cu ta gasta masha tiki awa mes. Ya, te esey bo tin mester, wc cu ta gasta hopi awa, esey cu ta gasta tiki awa. Anto bo ta haña na Constant BV. Ya, i nan tin tambe awor cu awa sero ta cay e tremendo veneno cu ta mata tur onkruid. No te number ruman, pasobra awor aki manera awacero a cay aki, onkruid na bay ariba manera paddestoel, shete ochenta sero sero diesinku. Mi ta ripiti e number, shete ochenta sero sero diesinku, Lisha tene un cos aki, mi cura ta yen yen di onkruid. Tene un cos aki dushi, bon por spuit on, bon por spuit e veneno awor aki, bo tin loke solo sali, anto ora solo sali, dal bay numa. Bo ta spuit e veneno aki, despues di un dia y mei bo ta mira tur tur e onkruid maron maron. Maron maron. E ta mate seke seku seku, ta pasa bo pasa un chap esina aki chap, kita of ranke ku bo mama e kita. Facil facil. Ya, t'esei ta Constant BV. Shownan ta bati pa nos. No hay tiempo para mas. Nochi Willem ta na caminda. Ya, awe nochi Willem tin Pastor Ramiro Rachel. Si, e ta bai trece poco bendicion den studio aki, ya, y pa nos por wanta e corona un poquito. Ya. Corona. Opo mi no ta comprende di di hendenan cu tin mane berguensa. Bo ta crimen pa pa comete cu bahin cu e. Aña mañe lo coge ta mundial e ta. Corona, ami ta kere pa bini pa si mi konsiente di mi puntonan débil i di mi puntonan fuerte. Mi ta bai analisá bo. Corona ba bini ku meta pa bo siña mi balorá. Loke mi tin mi tin ku kuid'e. Pasobra nada no ta di mes, mi libertad na prome lugar. Sali bay unda cu mi ke, Ba bini pa habri mi wowo corona, Mustra mi cu nada no ta di mes. Oh, yeah. Ba pone mundo para ketu corona. Turistanan cu ta bini nos isla, gasta nan placa, goza di bida y yuda nos economia. Tene nos isla na bida. Corona ban analisa. Ba bin comenta pa bisa mi. Nada na mundo no ta di mes, ni siquiera solo cu ta sali riba mi cabes. Oh, yeah. Pa pone mundo para ketu corona. Awel. Masha danki. Ai si. Papia cu mi. Oye, esaki ta un mensahe cu a bini cune pa mustra mundo cu nada no ta di mes. Pa enseña mi corona, mustra mi ta kico ta bida, biba bon, no husga hende, no mustra dede. Danki, danki corona. Oh, yeah. Eh. Ba siña mi aprecia mi bida. Mas cu nunca. Danki corona. Ba buta spiel mi dilanti. Pa lanta mi fo'i soño mustra mi. E balor di mi libertad. Ba siña mi aprecia. Aprecia nada no ta di mes. Ba siña mi stima mi trabou. Mi pan di cada dia. Oh, yeah. Well, esaki ta locual cu ami a siña di corona. No husga hende y no mustra dede. Mas siña cu biba bon cu bo mes ta nifica biba bon cu mundo. Valeria. François! Oh, oh, oh my God! Ha! Mi a loca di shock ribe for mi somebody. Mato con check un cana bonzo ya hopi sorry. Trafico a tranca mi tras pero ay mi no worry. El halaga mi paralisa mi no sa qué pasarme. Oh my love bubble cut sexy mama she got me. Ay elas may sacudi sige ka na pasame. Ay ama mire pasabay y magusta su Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña, nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña, nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Bon bini den otro edicion di Trae Noticia pa awe djamars, 16 di mart. Nos a bula e mitar luna number 3 di aña 2021. Naturalmente ainda bibando den e angustia, den e preocupacion, den e tension cu ke tu bay nos no ta librando nos mes for di e la mia maldito Covid 19 ey cu tin nos tur den su gara, tin nos secuestra. Comerciante, muchanan di scol, docente, gobierno, politico, periodista, tur e tin den su gara pasobra ainda nos no ta logra domine den un forma cu nos por bisa cu nos por bay bek na nos bida normal. Hasta cu e bacunanan cu tin awor aki cu ta ta tey pa no haci bo malu of pa bo no bira hopi malu no ta dunando ningun garantia cu despues dje nos por biba liber atrobe. Bo tin cu keda usa bo mascara, bo tin cu keda laba man, bo tin cu keda tene distancia, pues y hunto cune naturalmente tur e confusion cu ta ser crea. pa loke ta trata henter e eksistensia di Covid, ta kos traha, no traha, ta kos pensa, no pensa, e tin agenda, e ta eksistí o no ta eksistí, agenda su traha si òf no. Pues, e úniko kos ku el a hasi si el a krea un kaos kompleto. Nos invitado awe ta Ramiro Richards, pastor, pero nos tur ta mira ku awa ta kai barbaramente i nos ta spera ku el a logra sali for di su kas pa e por yega. Ate ta yama pa kasualidat, anto nos tende. Bo a logra sali for di kas òf no ta logra? Alo, bo e ta bo ta ok, trankilo, trankilo. Bai rusta, kore kore rusta si. Si el a kaba di konfirmá ke ta na kaminda, e kore trankil, awa ta kai. Programa tei te dos or. Pero si e caminda awa si ta para ainda. Manera costumber nos ta transmiti nos riba e plataforma di Radio Voz di Boneiru 94.7 FM, YouTube y Facebook www.vozdibonaire.com, Dutch Caribbean TV aki na Boneiru, na Corsou, TDS y Flow, na Aruba, Setar y na Sint Maarten, WTN. Tur ta e plataformanan cu nos ta traha cune y nos ta purbando ketu bay y nos lo sigui purba di amplia e plataforma den e sentido cu nos ta. A berdad? Ki esun interno ta? Ainda ta den prueba? Anto esunnan cu ta Mi TV no? Mi TV canal shete kuater caminda nos ta haciendo e pruebanan necesario te ora ke bira definitivo. Ke men e na Boneiru bo tin dos, si si, Boneiru bo tin dos plataforma na Boneiru, Dutch Caribbean TV, canal mi ta corda, canal dos, y na Telbo ta shete kuater, dus Mi TV shete kuater. Y nos ta ampliando naturalmente cu e transmisionnan di Zoom. Caminda cu nos tecniconan, of nos tecnico ta hacié, pero nos director tambe ta den, nan ta bisa den su correment di stage pe domina e tecnologia aki tambe pa asina cu e rey e tambe por hacié merdia cu tambe lo lo duna un dimension nobo na e parti aki pasobra nos no keda cera na Boneiru so nos ta amplia nos nos frontera ku ta yuda nos den konosementu, nos ta interkambiá di idea, otro pensamentu, pensamentunan diferente, diferentenan distinto. Bonerianonan biba pafó, bonerianonan ku a biba pafó di Boneiru tambe lo por kontribuí na desaroyo di nan isla. Ketu bai e intenshon di e programa ta pa abo siña, ami siña i huntu nos kana bai dilanti. E programa su intenshon ta pa tur dia di nobo nos mira temanan ku nos konosé, temanan ku nos no konosé, pero tambe skucha di otro hendenan ku tin otro vishon, otro manera di mira kos i asina nos ta amplia nos konosementu enormemente. Ami tin sigur mi ta sinta aki komo prueba bibu di, ami a un simpel meneer di skol ku a kuminsá na 2004, polítiko, sindikalista, haña konosementu amplio riba diferente tema. Ku hende nan ta bisa, Bo no ta bisti mi un karpusa sin mas konta mi storia. Nan e kaminda di buska informashon tambe, internet un yudansa enorme. Kualke tema bo ta bai bo ta google, bo tin mester kere, pero en todo kaso bo ta haña e informashon pa bo mes por disidí ki konklushon bo ta saka. Esei ta importante den tur e laga nos bisa e idea di e programa aki. Anto e parti ei, e parti ei ta un parti ku mi ta hopi kontentu i hopi agradesido. I anke tin hopi hende ta kere ku pueblo no ta skucha, ami si sa, mi ta haya hopi yamada riba temanan ku ku mi por yuda hende. Nan ta yama na kas, nan ta para bo riba kaya, ora mi ta dal un drinks, un kaminda tambe nan t'ei. Pues e e programa a move hopi den nos komunidat i i tin hende Ku ta siña for di e programa. Tin ku no ke siña, no, ki nos ke hasi? De modo di hasi ta nan ta disidí. Entretantu nos ruman Pastor Ramiro Richards a drenta, nan tin ki muha, tin ki bendishoná ku awaseru, pero esei esei ta hopi bon pa nos ta. Lo úniko ku rekòrda ora yega kas seka e kabes p'e, nan ta bisa bieu nan ta bisa p'e friu un drenta. Ruman bon tardi bon bini. Bon tardi, bon tardi señor piloto. Bon siman pa bo tambe. Danki, bon siman. Nan ta bisa nunca ta laat pabia di aña di siman pasa tambe ku bo cumpleaños. Danki, danki, danki. Danki. Nos ta bay papia cu Ramiro weer riba tema e tema cu natural covid tur su cos mire den e perspectiva amplio di responsabilidad di nos mes pero tambe responsabilidad di nos gobernantenan. Esey ta nos tema cu nos ta cuminsa natural nos por si bin otro tema nos lo atende na e manera corecto ta. Abo tambe ta mirando bo ta siguiendo. En awor mi a bisa mi di covid loke el a haci el a secuestra nos tur, pastor, politico, gobernante y un cos el a haci el a crea caos. Sí, un bia mas danki pa e oportunidad na tur e radioyentenan di 94.7 Traimerdi of e programa aki na di berdad nochi di berdad señor piloto nos ta completamente for di balansa Dor di e pandemia akinan di Covid 19. Esei ta un realidat. E no ta importá di ki mira bo tin, di ki aspekto humano bo ta perserviele, bo ta mirele, e ta un echo ku esaki ta kreando i a krea i ta kreando ainda ketu bai un desbalanse sosial den sosiedatnan, den nashonnan, den gobièrnunan. Den tur sorto instancia organisacion ningun hende no tabata prepara pa esaki. Correcto. Ma tin intencion di un pandemia? No su sa ke e tin mente, pero te si ta intencion semper di un malesa of of of. No si bo sa mi ta contento ke esei pasobra dia e cos ke cuminsa na aña pasa na februari, mart nei, mi a puntra dos lider di mi dos mi di cu nan Mi ta puntra mi mes, na final di e pandemia aki, mi ta contento cu mi a puntra nan pasobra nan ta testigo, mi di no di menciona nan nomber, kico nos lo por a siña di e pandemia aki. Anto ora bo wak kico ta desaroyando for di punto di bista di gobierno, ora bo wak kico ta pasando for di punto di bista spiritual, pasobra esey tambe tin hopi cos ta pasando, ora bo wak kico ta pasando for di punto di bista social, comuni. Economico. Economico, financiero, e ta inmenso esaki ta. Pero lo mi kier cuminsa pa papia tocante un cos cu mi ta kere cu por tin un efecto y cu den e par di lunanan algo a sosode den esey aki na Boneiro y p'esey nos a subi den un par di siman cu nos tabata orguyoso di bisa tur hende na Trinidad, ey nos tin tres, nos tin tres. Ku nos a subi fe tres bai te 250, kuantu tin awe? Te ayera 253. Tres. Awe nos no hay sifra ainda, no? No, Ainda no te mes muy probable ta mas alto. Oké, dus ki ki kiko bo ta mira? Bo ta mira ku den e par di lunanan ku a di e aña aki di final, pasobra eigenlijk december el a kuminsá, bo ta mira ku e responsabilidat sosial di nos siudadanonan i den e komunidat aki Algu a pasa den e área ei. Korekto. Sí, ta. Anto ora nos bai bèk di komienso, mi ta kòrda ora tur hendenan yega, nan mester bai den karentèna, ainda nos tabata deliberá ku sierto hendenan di gobièrnu. Anto un di e kosnan ku tur hende, RIVM na Hulanda tambe a wak, nan a kòm despues derachter, ku nan a focus asina tantu ariba e parti salú físiko, Ariba kon pa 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 kontrolá e kos ki, anto a lubidá e aspekto ku ta mas importante, ku ta e aspekto humano. Ya, e mental, no? Sí, sí, p'esei mes. Bo ta komportashon. Sí, dus eigenlijk bo komportashon, bo ta bisa humano ke men di e hende mentalmente, emoshonalmente, funshonalmente, sosialmente, nan no a tene, nan no a pensa riba esei. No, no, ta bèrdat, ta bèrdat. Anto kiko bo ta mira awor? Awor. Ku nan ke hasi un apelashon, meskos na Hulanda tambe, nan a keda bisa den kuminsamentu promé ku nan bin ku tur e kosnan fuerte, nan a keda bini bisa si, pero nos ta hasi un apelashon na e sentido komun, nos ta hasi un apelashon na hende su, nos ta, pero bo no por hasi un apelashon awor aki, pasobra awor aki e hende despues ke tin tantu luna bou di preshon emoshonal, mental, sosial, spiritual, fisi, hasta físiko, pasobra e por bai gym, e por sali, e por ka, awor bo ke hasi, eigenlijk nos ta lat. Nos ta dweilen met de kraan open, of eigenlijk no, tin un otro kos, un otro dicho ku mi omi no bis'é. Karga awa riba laman? Sí, no, nos ta kana tras di e feitennan. Sí. Ke mende nos mester tabata Nos ta span e kabai patras di e garoshi. Exactamente. En bes di dilanti, sí. Anto aki na Boneiru pa bini mesora bèk pasobra esei ta lokual nos ke papia awe di dje. Kiko pasa ku nos responsabilidat sosial? Den kuminsamentu nos a pensa ta solamente un par di hende. Den kuminsamentu nos a pensa ku esaki lo no pasa mi. Pero awe, dieseis di mart, ku e ta asina serka di kada famia, di kada hogar, di kada kompania, di kada instansia. Tur hende ta hopi, mi ta spera, alerta y preocupa. Sí. Awor, bo sa den e contexto ei, hopi bia ta un, tin ke awa? Sí. Ta, ta un, un humano tambe. Hopi bia humano ta busca e culpa pafó di su mes. Claro, semper. Nos, nos semper te, te cuchú a cortá mi, te glas a cai, ta nos a laga cai, te a cai. Mi sa con. Adam, Adam di ta Eva hasié. Sí, ta, sí, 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 te, sí, te, sí. Awor, den e contexto ei, bo ta mira así, bo ta haña semper así, ta, nan a tresé fe di afó. Sí, el a, dor cu KLM ta ba, dor cu TUI ta ba, dor cu ta bini fe Kòrsou, dor cu ta bini fe, tur ta berdad tambe. Pero mi ta tende na bisa tende, pakiko mi bai tuma kontakto ku hende kaba di KLM? Wak, ora e muzik ta duro no bo por hasi dos kos. Bo por paga e radio, bo por paga e CD of bo por tapa bo orea. Bo por keda bisa no e muzik ta duro, e muzik ta duro. Pero si abo mes no ta sera bo No orea, aktua, si, si. no aktua, tuma akshon, anto ora semper bo ta keda mustra dede. Awor kinan tin hopi hende ta desakuerdo ya, ami mi no ke duna mi opinion personal, por ta mas lat, pero un kos ta sigur si, Ku en bèrdat e e oumento, danki señor presidente, e oumento tin diferente faktornan ku ta hunga un ròl. Sí, sí, sí. Mihó nos analisá esei en bes di mustra dedo. Eksaktamente. Sí. Anto ami ta kere un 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 persentahe hopi haltu ta keda na e siudadano, na su komportashon sosial pa ku su próhimo. Anto ora nos konektá un rat asina ku e palabranan profundo di Hesus, el a bisa, Stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Ja. Ta e ta un versíkulo ku señor piloto ta ta stima masha hopi mes. Sí. Pasobra e ta e ta e por relatá na dje. Anto esei, kon nos ta ekspresá esaki? Kon bo ta ekspresá ku bo ta stima bo próhimo meskos ku bo mes? Dor di no hasi nada egoista, no hasi nada pa den bo benefisio so of pensando riba bo mes, pero pensando riba otro. Ja. Anto esei ta kiko ta pasando awor aki, e hendenan nan mente no ta fiha ariba e e e e e kultura eigenlijk, anto esei ta e kos straño nochi, pasobra e kultura boneriano ku di Kòrsou, di Aruba, di ful Karibe ta un kultura di grupo. Sí. Nos no ta individualista. No, korekto. Pero tòg awor aki nana bo ta mira ku ta komo si fuese, anto esei ta un preokupashon grandi ku mi tin, paso lo por ta, mi ta puntra mi mes, lo por ta ku ya e influensia di pafó a drenta i tin efekto riba nos kultura, ku nos no ta pensa riba bo bisiña, ariba bo famia, riba bo próhimo, pero bo ta pensando solamente riba bo mes? Ja. Ku awor ki ami ke dal e serbes, awor ki ami ke relahá mi mes, mi tin kuenta ken por pega na kas, mi tin kuenta kua kolega tin un un salú vulnerabel, pero awe tardi mi ta kansá, anto mi ke relahá, dus mi ta bai aki, mi ta bai. Ma kapt'e Ma ma kaptá bo bon bon ki bo ta papia. Kisas, kisas bèrdat el a yega asina leu. Anto esei ta, esei ta un kos hopi preokupante. Pero esei nifiká mester hasi un análisis antropológiko. Bo sa ki palabra for mi boka. Pasobra algu a sosodé den e último dies añanan ku nos kultura boneriano. Anto awor ki den e covid e ta manifestá su mes. Sí. E ta manifestá su mes kompletamente pasobra si nos hasi análisis di dies òf diesinku aña pasá, ami ta bai hasi binti aña na Boneiru, ora mi a yega ta tin un un kombibensia mutuo ku otro. No ta importá ken bo ta, bo yega, kon bai? Mi por yuda bo? Bo ke? Ah, mi ta bin yuda bo pega dies blòki. Òf mi ta tene kuenta òf ah bo ta malu? Oke, mi ta. Pero awor aki ta pasa como si fuese esei no ta e mas, pero pa bini una solucion mi ta kere den momentonan akinan cu nos como ciudadanonan di Bonaire mester para keto y tuma nos responsabilidad cu nos tin na prome lugar como individualmente pero tambe manera e palabra bisa antropologicamente cu e persona riba su mes no ta riba su mes e ta forma e tin un conexion cu un nucleo rond di su mes. Sí, Arthur Sealy a yega a scribi den un di su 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 Pidanan ke ta hasi tur djaluna, el a bisa ku mester bini loke el a yama un gedragspsycholoog, un hende ku ta analisá komportashon di hende den, laga mi bisa den e kaso aki, den pandemia, kon e ta komportá, ki e ki e ta nifiká pa hende, pakiko nos a tende ki di tin hende na Boneiru, pasobra nos ta kere ku ta tei, tin hende ku tin tendensia di di suisidio bou di sirkunstansia, nan nan e strès ta asina haltu riba nan, pèrdè trabou. Nan sa ki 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 rumbo nan kue. Dus E ora ei e ta afektá komportashon di hende. Dus. E ta pasobra kiko ta pasa i bèrdat por ta mi sa si ta un sikólogo pero e mester ta un gedrags un gedragsdeskundige nos ta papia awendia di djele den instansia pasobra kiko ta pasa bo tin hopi hende na e momentonan aki nan ta desesperá. Hopi desesperá. Nan tin anto nan un di nan e promé desesperashon ta ku nan no por biba manera ku nan kier. Ya. E promé desesperashon ta ku nan no por biba ku nan manera nan kier. Ke men di hasi manera semper nan a hasi. Korekto. Anto mi ta añadí hasi i deshasí manera semper nan a deshasí. Sí. Anto mi ta sinti, p'esei a trobe pregunta komo hasi dos lidernan, kiko nos lo siña despues di e pandemia? Kiko nos ta siñando? Anto nos ta siñando den e pandemia aki, nochi, ku nos no por biba pa nos mes. Ya. Mi por biba ego, laga mi kohe neutral, no pone negativo, egoismo, pero mi por biba na un forma egocentrismo, ke mi no solamente pensa riba mi mes. Òf bo por bòlti, mi ta obligá di biba den solidaridat awor. Exacto. Bo approach ta positivo awor. Exactamente. En bes di bis'é, no hasi tal así. E pandemia ki ta forsa nos, ta pusha nos, obligá nos, sí. Pa nos por enfoká ariba mi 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 próhimo. Sí. Pasobra ora bo wak e e e deskripshon mas fásil di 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 responsabilidat sosial ta bisa, responsabilidat sosial ta un kompromiso no obligá pa hasi bon pa tur hende. I inkondishonal. Inkondishonal. Si e amor tambe. Si, si. Si e amor ta amor al próhimo. Yeah. Exactamente. Si. Anto mi ta kere awor ki nan a bira tempo pasobra kiko a pasa nos a nos a verwacht anto awor ki trobe nos ta verwacht nos ta verwacht ku lo tin un un protokòl nobo ta bini instrukshonnan nobo ta bini nos ta lockdown tur kos avionnan ta stòp di bula tur kos ta sera skol ta sera tur kos ta sera pa e koki baha pero kiko ta pasa nos por hasi tur esei. Pero e kos di mas importante, p'esei Arthur tin rason. P'esei kiko kiko ta mas importante? Pa siña e hende di un manera of otro influensiá su komportashon. Ku si e chines ta será, si, anto e anto el a pone e mesa, anto e ta bende bo e serbes. Mi no ta papia asina, ta gewoon un komportashon visibel ku mi a opservá den wikènt aki. Nan ta krusa kaya bai sinta bou di e palu. Loke polis a bisa ayer. Nan no pa no sita so, nan ta bin ku un mesa ku stul, tuma e kai serbesa ku e chines bai otro banda. Anto kiko gobièrnu a hasi? Nan a bai chèk e palu ku nan ta sinta bei dje, si ta di abo e ta, nan a bin pidi bo, dor ku esaki tabata di gobièrnu, nan a menshoná e lugá tambe, nan a zag e palu ori. Sí. Pero, pero. Pa bòlta e pensamentu. Pero, pero mira kon leu nos tin ku bai. Sí. Anto mi ta bisa, no tin niun hende sintá den e krengenan ku ke dal su serbes, ku por bisa bo sa kiko, òmbo. M'a bebe basta serbes caba of a mi mi por sigui bebe serbes bo sa aki dies aña atrobe a laga laga mi wanta. Sí, ma kore. Ami tambe ta haña hopi falta mi ta bisa Ela mi tin un necesidad mi ta haña hopi falta di reuni cu e comunidad di rumannan di iglesia pero no por. Ya. Ata mi tras di Zoom. Anto hasta ku bo tin fundamentalmente derechi, abo si tin derechi di reuni ku hendenan den iglesia. Pero ta responsabel pa hasié. Si, dus mi ta ni bai den esei mes, pasobra den e konstitushon nos tin niun hende no por stòp nos. No, ta bèrdat, si. Anto hopi biaha mi ami no ta gusta mi ta gusta provoseer pero te awor aki lokual ku iglesianan a hasi ta nan a koperá pa demostrá Duna e bon ehèmpel i sigui kiko Skritura ta bisa. Sigur, sigur. Nos tin e, bo pasa serka nos, bentana, porta, hèk i tur kos ta será. Sigur, sigur. Pero biniendo bèk riba esun bo ta bisa solidarismo, bo sa ku den riba nivel mundial ekonómiko World Bank, asta segun mi, mi ta buskando e asta Papa di Roma a skibié, pero e el a bira e ta yamando awor aki kapitalismo inkluso. Dus e kapital e kapitalismo no por sigui eksistí komo esun ku ta gana plaka so. E e mester inkluí tur hende den su den e desaroyo den mundu oksidental. E ta bo ta mira awor aki den riba mundu sindikal ku nan ta kuminsá papia di partisipashon di kolaboradornan den empresa. Dus no ta asina mas ku ta e doño di trabou so ta pone unilateralmente un un regla anto bo ta biba kuné sino bo ta pafó. No, e ter e desaroyo sosial den dialogo sentral, den breed akkoord, tur ta wòrdu pa huntu karga e desaroyo di un pais. Anto si no e ta bai. Anto ta un prinsipio ku for di punto di bista bíbliko semper nos a apliká, e prinsipio di liderazgo ku ta sirbi, e liderazgo ku ta kuminsá djabou bai ariba. Juist, bo ta sab. Anto esei ta esun mas efektivo. E haponesnan sabi hopi tempu kaba. Sí, nos, nos ta kana atras. Nos ta kana atras. Pero esei ta splika nos, esei por ta un les ku nos ta siña. Anto esei ta e otro kos importante, un aspekto hopi spesífiko. Nos tin e temporada aki nos tin ku skucha di otro. Ningun hende tin tur e kontestanan. Anto einan ta hasi hopi falta mi ta haña awor akinan pa nos por skucha kon e esnan ku ta organisando tur kos awor aki, reglando tur kos, kon nan ta tende di e pueblo. Kiko ta kiko ta lokual ta e e e medio ku nan ta tende kiko pueblo ta pensa, ku nan ta skucha kiko e doló di pueblo ta, banda di e sesenta por siento te ochenta por siento fase, mi sa kon nan ta yam'é, ku ta haña ondersteuning pa paga trahadónan, esei ta un parti. Esei ta un parti pasobra e hecho kaba ke ta haña ochenta òf 60% ya a kousa strès den su famia kaba. Sigur sigur. Pasobra, manera un kos, nos ta hasi orashon tur siman, djaweps atrobe, ami sigur, pa e kuater trahadónan di Bopec, pasobra mi no ke, mi no por ni kier imaginá mi mes e impakto ke tin den e famia n'e Ya, nochi. sigur sigur. Mi no ta sindikalista, mi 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 no tin sosialmente ningun posishon, pero e echo ku e famia n'ei ta wòrdu impaktá Dòbel den e temporada aki so kaba ta un preshon masha haltu mes. Enorme, enorme. Anto bo sa kon ami ta analis'é? Dor mi ta den e parti sindikal. Dus mañan por ehèmpel, mañan ta e e kortina ta kai kompleto. Mañan e faisement ta wòrdu uitgesproken. E bondat di e faisement ta ku sikiera bo por start dor. E ta keda kologá. Dus Ramiro por disidí ke ke kumpra òf ke operá nobo. Korekto. Awor aki bo yega nuenen ta atendé bo pasobra ta PDVSA ta meimei. Bon. Pero ami ta sigui riba app di e grupo. E frustrashon ta wòrdu dominá dor di konta chiste, chèrchi dje lo, chèrchi dje ko, pero ke men, paso tras di e chèrchi, Javier Solís e kanta el triste payaso, tras di e e e maskara ei e doló ta. Anto nan ta hasié dor di hasi prèt, pero tin un doló enorme den e pueblo. Dor di loke bo tin ta rason. Kon E organisadónan òf sí e manehadónan di e kon nan ta komuniká? Ei segun mi tin un problema. Ami ta bisa esaki di antemano, souiso mi a bisa si mi por a nase di nobo lo mi a studia studia komunikashon. Mi ta heta un análisis ku mi a hasi awor aki ku 59 aña pasobra komunikashon anto einanan ai esei nos por papia te mañana mi ta kere. E promé kos ku mester sosodé mester bin un forma Duidelijk, concreto, cla y raspa na papiamento pa nos ciudadanonan comprende y haña sa kico ta pasando. E comunicacion n'e momentonan akinan no ta di gaba mi ta haña. Vooral e profesionalnan cu tin cu. Mi no tin nada contra hende cu no por tende of papia sordomudo. No, no tuma mi na malo. Mi, mi tampoco mi no kier pa niun hende tuma mi na malo. Pasobra tur hende ta humano y nos tur ta forma parti di e comunidad. Pero si nos ta hinca den e parti ey asina tanto atencion, mester tin un bon traductor na papiamento. Correcto. Mester tin. Aki na Boneiru nos tin masha hopi. Mi mes por duna tres, cuatro nomber awor aki nan. Si. Anto hinka mi mes den dje tambe. Ma komo digo? Bon, e kosnan aki mester wòrdu komuniká primeramente na papiamentu. Sí. Tur pregunta mester wòrdu, mi ta tene yen idioma kual, mi ta papia tur kuatro tres idioma, mi ta dominá tur kuatro tres idioma, mi por hasi tur kos den kuatro idioma, pero ami ta pensa ariba e famia boneriano, mi ta pensa ariba e hende grandi di edat ku ta biba den Rincon anterior, en sa, en sa kiko. Tin biaha e e e kon nan kon nan ta yama E terminologianan ku nan ta e terminologianan òf e papel ku nan ta saka kada bes kon nan ta yama atrobe e esun di e EBT awor aki òf di gezaghebber Ah wèl dame e noodverordening e noodverordening e e no sa kiko ta bisa dus punto numero uno i konseho numero uno di mi ta na mi gobièrnu na nos gobièrnu e komunikashon tin ku sosodé mas kla i raspa. I mas simpel posibel. Tambe. E kla ta e simpel eigenlijk. Si. E mester ta asina ei. Anto kiko ta pasa ta anto otro kos awor ei mi ta papia ku un hende anto mi no ke bai den esei pero mester tini tambe den e komunikashon tokante kiko pa hasi i kon pa hasi mester tin mi a usa e palabra bia pasa mi ta tei mi ta kòrda ki bia konsistensia. Ya ya bo si keda si. E mester por konta. Bo ta papia. ku tokante un kaso ku dos di tres, laga mi kohe, no eksagerá, pasobra eksagerá mi ta konsiderá un piká, ku dos trahadó di e mesun instansia ku tin ku duna splikashon, un ta bisa bo asina, e otro ta bisa bo asina. Awor ei, mi kambia papia ku un hende, el a bisa mi e trahadó di kuné, mi no sa. Op zich, mi ta haña esei un bon kontesta, pasobra bo no ta bai sinta verzin. Pero kon por ta Ku un kos ku ta andando ku no sa kaba kiko ta kiko ta e stap pa plana si bo ta positif si bo ta kiko kiko si bo ta karantena si bo a sali si bo a drenta si bo bole topa mester tin un splikashon unanimamente tokante kiko ta e reglanan. Ya. Awor, Ramiro, ei ei mi tin un punto ku mi amigu Roger Gijsbertha a haña den el a bis'é den mondi, el a ta sintá un momento dado, ta manera un kos a drent'é, el a papia ku un kompañé di dje, nan a kombertí loke el a sinti ei, nan a kombertié den letra, nan a hib'é Kòrsou serka Tio Ali, nan a kombertié kombertié den un jingle. Tres kos ke el a bisa el a bira, no pega riba otro. Laba bo man anto bisti tapa boka. So ki ora ku gezaghebber papia ku tur respet mi, nan ta papia un ora. Prensa liber natural ta puntra tur sorte pregunta. Preguntanan al kaso, preguntanan riba kasas ku ta sosode. Tur ora bo kaba e konferensia ei ta tres kos atrobe. Shonnan no pega riba otro, bisti bo maskara i tene higiena. Ta esei so ta pidiendo un pueblo eigenlijk. Los for di loke bo ta bisa ku si mi ta kere ku e virus ta diabel, los mi ta kere ku ta hende a trae òf ta di naturalesa el a bini, òf ta gaña nan ta gaña, òf ta ta un triki pa dominá mundu. Los for di esei, ta tres kos ta pidi abo so hasi, no no bòncha riba otro, laba bo man, ta e higiena i ta tapa boka. Awo esei ta pone nos. Dikon e ta bira difísil tòg? Awo esei ta pone nos hasi un análisis kultural, inderdat antropológiko, anto nos dos no no ta, pero nos nos por sikiera pensa dos kos tin, òf e ser humano òf e siudadano boneriano semper ta tene en dje ku e ke disidí òf e riba su mes ta hasi lokual e ta pensa, òf dos, manera mi a bisa awor i mi tin un tiki miedo ku e E influensia drenta. ku e influensia individualista, egosentrista, pa nos tenele neutral positivo, a influensiá nos forma di pensa, nos forma di biba, asina ta kantu kaba den e último, laga nos kohe último dies añanan, Ku ya kaba nos no ta solidario ku otro, ya kaba nos no ta pensa na e mi próhimo, ya kaba mi no ta pensa, mi ta pensa pa mi so so, ta ami mes mi, ami mester ta bon, ami mester ta safe, i si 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 ami por ta safe sin, i mi por hasi lokual ku mi ke, sin e tapa boka, sin laba man, anto sin pega riba hende, mi ta hasié. Sí. Awor mi ta intribi bisa un kos ku kisas por ta en bèrdat e ta kontradiktorio di loke bo a kaba di bisa, pero por ta e tambe ta un desaroyo ku nos ta pasa den dje. E kultura hulandes, anto mi ta menta e nòmber, e kabai na su nòmber, a desaroyá un demokrasia individual enorme. De individuele vrijheid di e hulandes ta masha haltu. Bo no ta bisa mi unda mi tin ku kana, bo no ta bisa mi ki mi tin ku bisa, bo no ta bisa mi ki religion, enzovoorts, enzovoorts, enzovoorts. Tur e libertatnan nan tine fuerte. E ta asina fuerte ku nan ta rebeldiá. Ora ku gobièrnu, outoridat, Ta segun nan ta mishi kuné. Na Boneiru ayera tambe mi a trese e kaso dilanti di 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 hende lokal ku bo ta kai pa dis pa mi kon no kontradisí pa mi koinsidí ku bo. Un hende lokal ta hasi algu na un lugá e polis ta bis'é bo no por. El a disidí di bai na un otro lokalidat kaminda tin hopi hulandes. El a hasi mesun kos, e polis a bis'é pero no ta wòrdu mi a kai bisa bo no hasié. El a perkurá pa e hulandesnan skucha. Al e hulandesnan a lanta i ayera nan a atmití aki tambe, nan a lanta di den den kantidat asina haltu ke dos polisnan a disidí di bandoná e sitio. Pasobra nan a mira nan dos versus un multitut di dos hende. Bo bo ta tòf, pero tanten proporshonalidat, tanten ku e hòmber dal bo, bo por saka pistol ni saka klòp. Pero e por e por e si por dreivo lora rondó i dal ku nan ta kohe bo tende bati bo si. E bo ta lat. Oke, ke men. Pa mi koinsidí ku bo ku en bèrdat e libertat ei a yega Boneiru. Ki kisas tin hende ta propagand'é. Mi ta papia di mi mes tambe, mi tambe ta propagandá un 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 no mishi ku mi libertat fundamental ku Papa Dios a duna mi kuné ku mi a krea liber. Por ta. ku nos ta hasié tiki muchu eksagerá? Mi ta kere ku tin un kos ku nos tin ku tene kuenta kuné. Anto esei ta e aspekto ku bo libertat, sí, ora ta yega serka di mi derechonan i di mi libertat, einan e grens ta. El a kaba, sí, el a para. Einan el a kaba. E ta limitá di son di mi, sí. Anto ami, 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 mi no ke bai den un polarisashon òf krea. No, no, análisis nos ta puru. Antagonismo, pero sí mi ta kere ku tin ya kaba tin un diferensia den e komunidat boneriano. Esei ta un echo kaba. Ok, laga duna un ehèmpel. Si ami bèrdat mira bo ta bisa, ta bisa te ta mi libertat di bebe un serbes, un ehèmpel. Anto mi ta mi ta para provokativamente na un chines bebe, mi ta kita e fu. A bini di dos hende, a bini di tres hende, eigenlijk tambe ta yuda forma grupo. Exactamente. Anto einan mi ta mi ta surpasá mi libertat ku haña. Sí. Esei tambe ta un hecho. Pero bo libertat ku bo tin i mi libertat ku mi tin den e konteksto di responsabilidat sosial, kon leu e mester bai òf kon leu mi tin ku implement'é òf para riba djele? E mi por para riba mi libertat individual te asina leu ku e ta influensiá, awor e palabra ta bini, awor e palabra ta bini, ku e ta forma un peliger P'e otro. pa mi próhimo? No, di wak, e ora mi ta robes. Bo ta komprende ke mi ke men? Ante ora e mi ta bisa, ante ora e nana bo ta mira kaba, e dos polisnan no por hasi nada pasobra bo tin un grupo di tanto shen hende of tanto hende ku for di nan mira nan ta para ate ta bini ariba mi derecho di libertat, anto ningun hende no por bisa mi nada. Anto e derecho di libertat einan ku nan ta ehersé ta bai asina leu ku nan no ta wòri ku e derecho di libertat einan ta trese e próhimo den peliger. Anto esei ta E e mi Ok, no, pero yo yo Esei ta esei ta e mal ya malesa tampoko. Esei ta e e lokual nos ta mirando ta pasa den e E komunidat. desviashon si bo kere. Laga nos yama asina, Tin e desviashon ku ta pasando den e nos kultura a drenta den nos komunidat. Ku niun hende ya kaba, niun hende no por bisa bo nada mas. Sí, pero bo ta forma, kòrda bon, anto esei e e nan mi ke bai riba dje. Niun hende individualmente riba nan mes, bo no bo no ta biba riba Boneiru bo so. No. No e berdad. Bo no ta bi hasta, ok, tin hende ta biba nan so den kas, pero nos tur ta forma parti di un sierto red, red sosial. Sí. Abo ta di sindikal, señor piloto kinan ta sinta, e ta forma un red di, di medio di komunikashon, ami tin un red sosial di, di spiritualidat, E ta di krea komunidat. sosiedat. E ta krea Dus, anto eseinan ta forma, pero si Ami si ta pensa na un dado momento ku mi ta riba mi mes i ni mi no ta parti di ningun red sosial, ku mi no tin ku tene kuenta ku mi próhimo, mi no tin ku tene kuenta ku e señora di 88 aña ei ku su e diabétiko, ku e tin preshon halto, anto ku ami por ku tambe ta su bisiña, anto tambe ta dun'é e kachó di dje kuminda, anto mi ta dun'é man, anto ora mi ta fout bezig. Oké, anto ora nos a bini, e tin otro, e storia aki tin otro banda di medaya. Un ta por nada nos a duna hende autoridad e ora pa ora e violacion e tuma lugar. Y un pida spiritual e ora bo bo compañero bo bo ruman den Cristo Rudy Jacobs a bay asina leu e ta bisa tende si e hende individual no ta scucha e autoridad ta haña autoridad pa usa su forsa cu nos a dun'e pa bisa tende te aki mi ta tolera ku bo ta pone bida di otro hende na peligro i mi ta aktua kontra bo. Ami no ta wak e mesora den forsa, mi ta war mi ta wak n'e legislacion ku tini riba base hurídiko ku ta forma e konstitushon di un nashon. Anto a base di esei esunnan ku ta ehekutá, implementá, e lei tin sierto derechonan, tin sierto outoridat. Anto mi no ta wak asina tantu, mi ta wak mas bien ku nan ta simplemente e visi hasi visibel e leinan, hasi visibel lokual e noodverordening ta bisa. Anto si e e esunnan ku ta hasi visibel ta bai i ehekutá e lokual ku e noodverordening ta bisa, Ya si bo no ta cumpli, pasobra esey ta forma un sociedad. Un sociedad ta un un coaglomerashon di diferente gruponan cu ta coopera y ta biba den harmonia cu otro. Kico ta pasando na Merca awor aki? Awor na Merca ta un bom a lanta na Merca pasobra locual cu tur hende a pensa cu a wordo rogla caba, o mañana ta scucha un colega ayer a bisa, m'a scucha un par di aña pasa caba na Merca, e di nos ta pio cu aña cincuenta, sesenta na Merca. Asina ta, asina ta. Wak, ayer e polis a bisa e pida ku ta bisa e ta eskalá. Mi ta kuminsá na papia, anto e ta eskalá te ora e yega kaminda ku mi tin ku aktua. Sí. Sí, sí, no, sí, sí, ta ke papia. Dus, ke men e otro banda, pero e ta tin hasta e kombersashon ku su mester bati nan. No. Mi bati, no, no bati den sitio literal, pero plama nan fe otro. Sí. Ya. Dus e diskushon ei ta lanta serka nos tambe. Asta a lanta diskushon tende si ta hende djafó ta stroba nos, bo ta bai bo por krea situashonnan aki na Merka, kada bario ta ku ta lanta su mes skuadron ku poko bate beisbòl. Bo di papia ta papia tiki brutu, bisa tende meneer bo ta peligrá mi machi di 88 aña dor di sinta aki bou nos ta plama auto. Pero fundamentalmente bo no ta solushoná nada, no? No, bo no ta solushoná. Esaki ta solushon di símtomanan ariba, pero na e superfisie, na superfisie no, na abou. Superficie ta bou ta? No, superficie ta riba. Superficie ta riba. Bo ta usa e superficie, pero den fondo bo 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 hasi nada. Bo hasi nada. Bo corta e herida, pero bo bo no a cura, of bo a pleister e herida, pero bo cura e herida. Oyente, bo ta na liña. Nochi, Dal bai. Pastor Ramirez, un bon tardi. Pastor Ramirez, ami a sinti ku no Boneiru so pero rònt mundu a bira manera Sodoma i Gomora. Tin masha hopi maldat ta tumando lugá aki na mundu. Hopi! E di nan a sorpresá Palabra di Dios. Nan no tin rèspèt mas pa Dios. I e pandemia aki no, ta Dios a mand'el pa pone tende bon, sinta na bo kas, no pegá ku otro. No bay na snack bay sinta bebe, e ta mustra nan den praktijk kiko bo mester haci. Ante cos cu mi a tende nochi a bisey caminda cu dos polis a yega anto cu la pone ordu, es decir no ordu pero ley. Ku nos mes a traha. Un ta un ta Dios a duna nos e inspirashon pa nos traha lei. E dos polisnan a yega bèrdat den meimei di doshen hende. Nan tin ku bira bai laga nan, pero nan ta bai traha un rapòrt si riba nan. E ta bai traha un rapòrt i mi ta kere ku hustisia tin ku yama. Ya, E ta bis ok. te yama nan. Bo tin un pregunta ahora Ivy? Awel korekto. Bo tin un pregunta? Ta duele di mi bisa, mi no ta papia di den exterior, mi ta papia di aki na Boneiru. Sí. Tin hende ku no ta kere ku tin un Dios ta existi. Sí. Ok. Pero. Awor ei no, nochi a kaba bisa ku Hasi bo Rochi pregunta Silvi, Isberta. hasi bo pregunta pa nos sigui. Sí, Rochi Isberta a haña un vision. El a bin promé bin papié. Sí. Korekto? Sí, sí. Anto te einan mi ke keda paso hopi hende no ta kere ku tin sierto forsanan ku bo no ta mira ku ta drai rònt di nos aki. Ok. Bon masha da. Wa, wa, laga nos bai mas profundo atrobe na e esensia di e e kasos aki manera for di punto di bista. Kiko ta pasa? E hende, nos ta bai den profundidat awor, e hende riba su mes no tin den dje intrinsikamente e tendensia pa obedesé. Ja. For di kuminsamentu di kreashon bo ta mira ku e hende intrinsikamente tin e tendensia pa rebeldiá. Korekto. Anto awor Ku nos ta den un situashon hopi ferfelo, peligroso pa salú i pa bida, bo ta mira ku e liña ei, e desobediensia ei, e rebeldia ei ta lanta kabes. Korekto. Anto, nos ta nos ta defendé ku yen kos, pero esei ta básikamente e problema ku humanidat tin. Ku si tin un lei, ku si bin un regla, mi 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 promé reakshon ta, mi no ta hasié. Mi ta oponé. Oyente, bo ta liña. Bon tardi. Mi ta escuchando entero. Nos mester biba cu e realidad, pero net esey nos no ke biba cu ne. Nos ta laga influencianan di afo tuma over na Boneiru, anto influencianan cu no ta sigui nos norma y balornan tampoco. Esey ta un problema grandi cu nos tin, pasobra si tin un neutral order pa e pandemia aki, Sea ku bo a bini di afó, bo ta chines, bo ta rusiano, bo ta merikano, bo ta makamba, sea ku paspòrt òf sin paspòrt, manera nan ta siña nos den e sistema robes ku nos ta bou di Hulanda, bo tin ku respetá e noodverordening ku ta ta eksistensia i sobrevivensia di e teritorio di Boneiru. Anto nèt esei nos no ke komprendé, nos ke drai rònt di tur kos, kria tur tipo di filosofia, tur tipo di kerensia, pero e base ku nos mester. Biba kuné ku ta e realidat nos no ta hasi. Ta p'esei nos ta laga otro hendenan djafó bin drenta, kria influensianan ku no ta pertenesé na e. sistema di biba di e boneriano. Anto esei Anto pa pa sluit aan kiko señor Boy ta bisa, wak einan atrobe nos ta bai na un kern. Nos a pensa en berdad, nos nos a constata, nos a constata caba señor Boy cu tin dus eigenlijk influencianan di afo cu a influencia nos comportacion comunitario social, pero mi ke esaki mi ke bin pa pa mi no lubida, wak nos ta pensa cu crea legislacion of un ley automaticamente ta trece cambio den comportacion. For di siglosnan nos ta pruba esey. Esey no ta logra si e ser humano di su parti no dicidi, ami kier obedece esey, anteora e cambio di comportacion ta bini. Pero mientras tanto cu ami ta nenga y mi ta bisa mi ta lanta den rebeldia Kontra di e legislashon ku e lei bini, no ta bai bin kambio. Pero nos ta biba den un, un, nos a krea un komunidat. Anto ultimo dies añanan aki na Boneiru el a bira mas duidelijk ku nos ta pensa si, nos ta pensa ku su, ku tur lei ku bini lo trese un kambio di komportashon. Anto mi nunka menshoná un par pasobra nos no ta kaba. Pero esei no ta bèrdat. E realidat ta ku bo no ta kambia, bo no ta kambia hende, bo no ta kambia su komportashon dor di un lei. No, ta bèrdat. Oyente bo ta liña. Bon tardi nochi Evo Zaragoza. Dal bai. E pastor tambe bon tardi. Bon tardi. Tende, prome kos mi kier a bisa no pasobra mi tende Ivy si Rose ta blo ripiti ku tin hende ku no ta kere den Dios. Awor laga ami buta esaki prome ku mi hasi mi pregunta na e pastor. Ami a stop di kere den Dios, pero awor mi ta puntra pastor ku no ta mi derecho komo un ser humano pasobra ku den e Skritura tin skibí ku si Dios ta eksistí el a laga nos ku e derecho pa nos skohe. Ta mesun kos ku el a laga Adam ku Eva pa nan a skohe. Mesun kos ku el a laga Satanas liber pa e hendenan skohe ku nan ta bai tras di Satanas òf nan ta bai tras di Dios. Awor, un ta mi derecho ku mi hasi mi eskoho mas stòp di kere, pasobra mi ta mira ku e lokualnan ku ta pasando rònt mundu, si en bèrdat Dios ta eksistí, anto hopi kos lo no ta pasando. Anto mi sa ku mi ta bai tende ku ta prueba no, pero nos a pasa tur prueba kabla den siglonan pasá. Ke men mi ke un kontesta di pastor ku no ta mi derecho di stòp di kere paso mi a wòrdu lagá liber pa skohe. Masha danki. Danki. E kontesta ta simpel, señor Zaragoza, si. Bo tin otro kontesta? Si, bo por tin otro kontesta, si. No. Eskoho ta di bo, konsekuensia di bo eskoho ta sí. Tambe ta di bo. Sí. Pero kiko, kiko ke motibu ta, e ta irelevante. Sí. Dios a krea e ser humano ku un boluntat i un libertat propio, dispensa, sí, pa e por skohe pa kere o no kere. Mi ta, ta basá riba netamente esei tambe, bo a kaba di bisa ora e tende, un ta e lei ta kambia mi, ta mi eskoho. Lei no ta kambia. Un ta baha e muziek ta stroba mi tende. Tambe mi mester disidí ku mi no ta tende mas. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Bon tardi. E e pregunta ta ku tin un bruashon entre derecho i bo libertat propio. E ta kere ku bo ku bo libertat propio ta esun ku ta guia bo i no ku bo ta bai basa bo mes riba un derecho dilanti hues bisa ku ami no ta kere den Dios òf ami ta kere den Dios ku Dios ku e hues ta bai duna bo un veredikto di bisa bo si si bo si bo bai bo ta haña un kastigo komo bo no ta kere den Dios di un taakstraf di sinku shen ora por ehèmpel pero pero bo tin un vrije wil un libertat propio ku bo haña komo regalo di e ser supremo anto esei ta e balor importante ku ora bo ta skohe sea bo ta skohe rashonal òf emoshonal òf e pregunta ta ku ta bo libertat propio ta guia bo, ku bo no tin grip riba esei. Masha danki. Sí. El a dale Martin. Sí, sí, e ta korekto pasobra wak e libertat propio bo a haña komo ser humano bo tin esei. Pero atrobe e libertat propio ei ta wòrdu, laga mi bisa, begrens, pa usa e palabra na hulandes, dor di e derechonan di ku lei ta duna un hende. Laga nos koe por ehempel, laga nos koe al, nou ja, pa mi no krea polemika, pero di di komo ser humano abo ta pensa, si, mi ta, bo ta pensa pasobra kon ami den mi kura di kas mi ta kana kon ku mi kier. Bo ta blosu no. Mi ta laga esei un rato pa no bisa pastor a bisa esei, pero bo ta kana. Pero bo bisiña ku ta biba enanan si ta tuma e sinti su mes e ta tuma ofensa ku abo riba djasabra por ta bo ta kana den bo short, bo lomba sunú ku un kamisa bo ta tra. Anto kiko esei ta bisa? E e derecho humano ta bisa mi ku mi tin e libertat. E besei mi ke kontestá riba kiko Arthur ta bisa. Mi derecho humano ta bisa mi esei, pero e derecho humano Ta bisa bo tambe. Ta bisa mi tambe. Bo no sea bisiña. Exactamente. Dus, esei ta, esei ta relashon ku nos tin ku komprondé. Anto esei ta e esensia ku mi ta kere den e temporada aki nos mester bin komprondé komo siudadanonan di Boneiru. Ku e libertat propio ku bo tin, no, bo no por us'é òf bo no mester us'é, ken a mi ta pa bisa, bo no por us'é òf bo no mester us'é pa asina Tacha e libertad di otro y e derecho ke otro tin. Sí, bo ta un individuo, pero biba den un sociedad di hende. Claro. Sí, te, te, anto ora bo ta asina, bo ta biba den un sociedad di hende, bo tin cu tene cuenta cu hende. Pasobra esei. Pasobra bo sa ta dal den otro. Atrobe, responsabilidad social ta di tene cuenta cu otro no obligatoriamente y haci locual ta bon pa otro. Correcto, sí. Pero mi ta puntra mi mes, nos a constata caba, Arthur tambe ta vul aan, sí, cu. Ya, e, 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 e libertat propio ei ku bo tin, kiko bo ta hasi kunele? Bo ta hasi, bo ta us'ele pa protehá bo próhimo òf bo ta us'ele for di punto di bista individualisma i bo ta trese dor di, pasobra dor di e skoho individualismo bo por trese na peliger bo próhimo. Entonces bo no tene kuenta kuné. Bo no ta tene kuenta. Anto señor piloto nan ta trae awor, pero e skritura ku ta bisa stima bo próhimo manera bo mes, Ah, señor piloto, mi sa cu bo ta stima esey, ah, cu bo ta comprende, pasobra e tin di haber entre relacion humano, hende cu hende. Esun prome, señor Feliciano ta brenga cune y hopi hende tambe, stima Señor bo Dios cu tur bo forsa, cu tur bo, ami ta kere den esey tambe. Pero esun cu hende ta identifica nan mes lihe cune mas práctico y mas real ta cu stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Awor, einan esencia ta di esei, si di berdad cada boneriano ta stima su mes, ay, nos no tin tempo pa esei awe, nos no tin tempo pa esei, si di berdad e ta stima su mes, e ta balora su mes, e ta aprecia su yunan, su casá, su, su mama, su tata, su wela, su tinchi, su tawela cu ta malo, anto e ora ei, Ki kon esei ta wòrdu interpretá den komportashon? Korekto. Ya, bo rason. Esei tin ku wòrdu, si di bèrdat mi ta stima mi mes i mi ta stima mi próhimo, mi no ta bai hasi algu pa hasi daño na mi próhimo. Ya. Si bo ta traha den un tim di sinkuenta hende den un kompania, den un supermerkado, anto bo sa ku bo esnan tin ku topa riba otro, esei ke mende ku den wikènt, si bo ke bebe un serbes, si bo ke kome un barbakiú, bo ta kumpr'é hib'é bai kome bo kas. Sí. Pero bo no ta bai sinta pega riba otro, anto lo bida, ah no, mi ta wòrdu djaluna, ora mi yega djaluna mi kon ku bara pira bira. No, for di djasabra kaba bo ta pensa djaluna mi tin ku bai traha, mi ta traha ku sinkuenta kolega, dus ke men di ku awe mi ta pensa, mi ta pensa mi komportashon, kon mi ta komportá mi mes den e wikènt aki, lo por tin konsekuensia djaluna pa mi koleganan? Anto einana mi ta kere un un konseho atrobe na esnan ku ta tin ku hasi ke maneho, laga nos kuminsá pensa pasobra mi ta mira ku niun e e nan ta sla de plank mes. Pasobra nos tin ku kuminsá buska manera pa haña hendenan i mi no ta mi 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 no sa ken pero mi sa sigur ku nan ta na Boneiru, buska hendenan ku ta komuniká. E seriedad y importancia. Anto no simplemente bisa si nos ta kico, mi ta comprende capacidad di hospital, tur e cosnan mi ta comprende, tur por ta tin hende ta comprende tin hende no, pero e cos mas esencial ta cu nos haña hende cu por comunica e realidad di e seriedad y e gravedad di locual e periodo cu nos ta bibando den dje aki. Mi ta bay purba kisas pa pa discusion tambe. Sí, sí. Malesa por lo general ta ser transmiti por lo general di animal, den e caso di grip vooral. Mi cu e grip ami no haci mucho amo. Ta un sangura ta pica abo, anto abo ta infecta, e ta bin cerca mi, e ta pica ami, ami ta infecta. Dus mi trabou ta pa mi lugar ta limpi pa no tin sangura pa e pica mi. Esaki ta konosí ku ta ami ta pega bo direkt. Dor ku mi ta papia si e skèrp ku ta aki. Duna bo man, brasa bo, sunchi bo. Mi grita poko duru e mi skupi ta bai den laria e ta ok. Ke men e ta pone un èkstra responsabilidat riba mi pa mi kuida mi próhimo. Pasobra si mi si no mi mester pone tapa boka. E tapa boka ta pa mi no skupi afó. Eksaktamente. Awor. Mi mi pregunta ta kon difísil esei ta pa un hende komprondé? Anto en bèrdat manera bo bo tin mester bay spanta e hende tende si e koki bira grandi ta shete kama so nos tin den hospital ta mi ke men si ta si ta hopi leu pa mi bay splika un hende tende si bon komportá bo mes e di di ocho ku bay ariba tur ta muri pasobra mi tin kamber pa kuida. Meneer di skol bo sa ku ku miedo bo no ta siña mucha nada. Nada. Dus, pero des ora mi ta bin bek riba bo ta bisa e propio resposta di kon dificil e ta pa un hende comprende cu awor aki ta e ta carga e malesa hiba pa otro. Un ta e malesa ta bin cerca dje, pero e ta e productor di e malesa si e tine anto. Ke mi ta permiti mi ta pidie no yega cerca di Ramiro. Tene boka dilanti, tene bo kurpa limpi. Dikon e ta asina difísil pa e ta bo a bisa den kuminsamentu pasobra intrinsikamente hende ta rebeliá. E ta rebeliá hasta kontra su mes anto. Sí, eksaktamente. E regla moral ei, e libertat ku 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 Arthur a papia di dje, ku ta di dje e por e por kuné anto. Aparentemente e por kuné. P'esei, p'esei e palabra ta siña nos ku nos mester tin dominio propio i nos tin ku. Dominá nos mes, pasobra di nos mes nos no tin e abilidat einan. Anto e ora e parti ta kai. Anto p'esei ta mi preokupashon ku e iglesianan tin un ròl hopi importante, òf e e Palabra di Dios, òf Dios ta un ròl hopi importante. Laga nos bisa sentral, Dios ta un ròl hopi importante den e temporada aki, pasobra si nos sigui e instrukshonnan di e Palabra di Dios, nos ta mira ku esei Lo yuda nos den e temporada aki. E ta bira besi hopi interesante. Oyente bo ta liña. Ah si, bon tardi. Mi ke bisa bon tardi na pueblo di Boneiru, anto ku nos ta den konstante orashon tambe pa e pueblo, pa e lokenan ku ta pasando. Lokenan ku mi ke trese dilanti ta lo siguiente, e informashon ku nos ta risibiendo, e plachi di informashon ku gobièrnu ta dunando, mi no sa. Kiko ta e loke ku nan a evaluá promé ku nan a disidí ku nan ta bai publiká totalnan, totalnan di loke ku ta akontesiendo riba e isla? Si bo ta duna un notisia òf bo ke duna un informashon di sifra diariamente, nos sa ku no ta tur hende tin konosementu di sifra. Ya, y no por bay para analisa ora bo mira nan bisa bo ayera test 5805 cu ta un total di pey tempo cu a cuminsa te ora ey, negativo tabata 5027, positivo ta 778, recupera ta 519, den cuarentena 602, anto activo awe 253. E no ta bisa mi nada. E ta simplemente un violashon eigenlijk i un falta di rèspèt ora ta trata e funshon ku informashon tin. Atministrashon tin funshon. E motibu pakiko ku un un grupo grandi di informashon ta yega serka bo i esaki ta kada hende ku ta tèst diariamente, tin un sistema ku a keda desaroyá pa bo por ordená kada un di e sifranan ki na un manera ordená. Anto. Eigenlijk aki na Boneiru mi ta mira ku kisas bien nan por tene bon registrá, pero nos no ta hañando e informashon ku ta relevante ku ta trata e suseso di e dia ei. Pasobra administrashon ta tur e loke ku bo a administrá, pero echo ta si bo ke alkansá e hende di e pueblo bo no por bai basha riba dje un totalidat. Di fo'i tempu kos a kuminsá te awor aki, bo tin ku dun'é al dia loke ka sosodé. Manera ayera, si bo tin un skema ku ta bisa, awe a tèst 98, negativo ta 57, positivo ta 41, a rekuperá 20, no ta tin nuende fayesé, tres ta denter hospital, 72 ta den karentena, anto lo bo mira ku aktivo a keda awe 253. Anto Boneiru. Lo ta hopi mas kouteloso si e mira ku den e dianan aki di entre promé di mart pa 15 di mart nos tin 363 kaso aktivo. Boneiru fo'i tempu ku coronavirus a kuminsá tin 778 kaso positivo, di kual di entre 15 dia ku ta e luna ku nos ta den ki nos tin mitar ku ta. 363. Bo no por mira e analisashon aki mirando e kuadro i e plachi ku gobièrnu ta presentando na hende. E no ta bisa nan tur dia ku e dia promé bijvoorbeeld tabata tin kuater, dia dos ta tin sinku, ta tin dieseis, diesinku, diesshete, binti, bintidos, bintikuater. E no ta bisa. Anto e kos si ta algu hopi ferfelu pasobra si bo enfrentá ene ke realidat Duna nos un chèns di reakshoná. Duna nos un chèns. Bo tin rason. E sifra ta papia tur kos ku hende. Esei ta bèrdat. Pero bo mishi ku un kos ku mi mes a skibi den Facebook. Tin dos grupo den nos komunidat, tres eigentlik, bo tin outoridat, gezag, mi ta laga e un banda un rato awoki. Tin dos grupo den nos komunidat ku ta direktamente ku kontakto ku nan pueblo. Ku supuestamente ta inspirá konfiansa den pueblo. Ta e grupo di médikonan ku tur dia ta mira hende malu i e grupo lidernan spiritual ku tur dia ta papia pa e parti di salú mental di hende. Kiko a stroba nan, lòs for di e kosnan organisá di EBT, pa nan enfrentá e pueblo i bisa e pueblo loke bo a bisa awor ei den e komunikashon kla i raspá kiko ki ta nifiká? Mi ta kere e e e e kos di mas importante of e kos di mas ku ta mas validoso pa bisa ta ku esaki a tuma e e pandemia aki a tuma tur hende i tambe Di sorpresa. di sorpresa. Bo san ta papia internamente? Si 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 nos ta papiele pero lokual mas ke Ya. Oye oye esei ta e ultimo yamada pa nos por kaba di kombersa. Papiamo. Evert Zaragoza ta bo libertad. Bon, nos ta comprende esei caba Ipi. Si, no ta discuti awor, so di mas laat, si. Si. Kiko pa e prome, e prome ko. M'a pidi dokternan hasi e caba, awor mi ta papia cu bo san. E kos ki a bini inespera. Nos tin fundamentalmente, biblicamente, nos tin e contesta pa esaki. For di e Bijbel nos tin contesta esaki. Pero e impacto, anto mi ta papia di mi mes. 2020 tabata e aña di mas intensivo cu mi a mak mei como un persona cuidador, laga mi bisa pastor, mas intensivo den e ultimo diesnuebe añanan aki. Pakico mi ta bay bisa bo? Pasobra bo ti bo ta sinta ke ku e komunidat ku bo kier bo ke bo ke reach bo ke reach bo ke influensiá bo ke guia bo ke yuda si mi ta komprendé pero bo ta sinta ku no ta bo so mas anto einan e ta bin no ta bo so mas ta influensiá tin otronan tambe ta bin ku otro zonido anto einan e kos a bruha anto dor di esei E bo ta bo mi a experiencia cu en bes cu e co ta drenta e ta bounce back riba bo pasobra tin sina tanto fake news, media etc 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 anto Bo mester ta bira loco na bo di No, pero e ta bira dificil pa constructivamente, consistentemente bo por keda comunica cu nan. Nos ta bin back riba bo. Te mañan. Sí, dal bai, te mañan. Te mañan. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bai dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.